Felis djasabra na kada un di boso ku ta skuchando Radio Delta 92.7 FM awe meinta. Nos ta spera ku Dios a kuida di kada un di boso. Awe meinta ku a laga boso lanta san i salbo. I manera nos a anunsiá siman pasá ku e siman aki e tim di Ministerio Ora di Poder lo ta ku un retiro spiritual i esei ke men ku no ta bai tin servisio akinan pero nos lo laga bo ku un tremendo un tremendo ripitishon ku siguramente lo benefisiá na kada un di bosan awe meinta. Nos a bisa, Atende mi sklamashon, Señor, atende mi sklamashon. El a libra mi di tur mi aflikshonnan. Papia, Señor, awe mainta, bo yunan ta tende. Di la tur nos ke ta awe mainta, Señor. Dilanti di bo trono, Señor, mi ke ta, pa mi. admirá bo bunitesa i santidat. I bisa bo ku mi ta stima bo. I bisa bo, Señor. I bisa bo ku mi ta adorá bo. Mi ta adorá bo, Señor. I bisa bo ku mi ta stima bo. I ku abo ta tur kos pa mi. I bisa bo, Señor. I bisa bo ku mi ta stima bo. Mi ta stima bo, Señor. I bisa bo ku mi ta adorá bo. Mi ta adorá bo, Señor. I bisa bo ku mi ta stima bo. I ku abo ta tur kos pa mi. Ku abo, Señor. I ku abo ta tur kos pa mi. Ku abo, Dios. I ku abo ta tur kos pa mi. Ku abo, Señor. I ku abo ta tur kos pa mi. I ku abo ta tur kos pa mi. Oh, abo ta, Señor. Abo ta, oh Dios, e Dios di miserikòrdia, yen di miserikòrdia, bo ta, oh Dios, abo ta tur kos pa nos, abo ta tur kos pa mi, bo miserikòrdia i bo grasia ta sufisiente pa nos, sufisiente pa nos. Dilanti di bo trono, risibí bo pueblo, oh Dios. Risibí bo pueblo, oh Dios. Risibí nos adorashon, Señor. Risibí nos kurason, oh Dios. Dilanti di bo trono nos ta, oh Dios. Dilanti di bo trono nos ta, Señor. Risibí nos alabansa, Señor. Risibí e sabat aki, oh Dios. E dia ku b'a krea, oh Dios. E dia ku b'a santifiká, oh Dios. Risibí for di nos kurason, oh Dios. Oh, danki, Señor. Aleluya. Danki, Señor Jesus. Aleluya. Bo meresé gloria i honra ku nos man alsá na bo, Señor, nos ta adorá bo, bo meresé gloria i honra ku nos man alsá na bo, Señor, nos ta adorá bo, grandi bo ta, bo ta hasidó di milager, no tin ningun manera bo. Gloria i e honra ku nos man alsa na bo, Señor. Nos ta adora bo so, bo merece gloria i e honra ku nos man alsa na bo, Señor. Nos ta a bisa Señor, bo merece gloria, bo merece gloria i e honra. Cant'é ku sentido pa Señor. Nos man alsa na bo, Señor. Nos ta ado bis'é, bo merece gloria, bo merece gloria i e honra. Ku nos man alsa na bo, Señor. Nos ta a grandi bo ta, grandi bo ta, bo ta hasidó di milager, no tin niun manera bo, bo ta úniko, niun manera bo, Señor, grandi bo ta. Bo ta hasidó di milager, no tin niun manera bo, niun manera. Grandi bo ta, grandi bo ta, bo ta hasidó di milager, no tin niun manera bo. Keda bis'é grandi bo ta, Señor. Manera bo, Señor, grandi bo ta, bo ta hasidó di milager, no tin niun manera bo, niun manera bo, Señor. Mi ta duna bo gloria, mi ta duna bo gloria, mi ta duna bo honra, duna bo alabansa. Bo ta digno, Señor. Mi ta duna bo gloria, mi ta duna bo honra, duna bo alabansa. Bo ta digno. Hasidó di milager, Señor. Bo ta hasidó di milager. No tin niun manera bo. Niun manera bo, Señor. Grandi bo ta. Bo ta hasidó di milager. No tin niun manera bo, Señor. Niun manera bo, Señor. Niun manera bo, Señor. Niun manera bo, Señor. No tin niun, Señor, niun manera bo, Señor. Aleluya. No tin niun manera bo, Señor. Niun manera bo, Dios. Nada ku por igualá bo, Señor. Niun manera bo, Dios. Santu bo ta, Señor. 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 Oh, bon bini den bo kas, Señor. Nos ta yama na bo presensia, oh Dios. Santu bo ta, oh Dios. Abo ta yena, oh Dios. Abo ta yena, oh Dios. kurasonnan awe, o Dios, Bo konosé tur kos, Bo konosé tur kos, o digno Bo ta, o Dios, Santu Bo ta, Señor, Danki pa Bo presensia. Aleluya. Jesus. Splendor di e gran Rei, bisti ku mahestat, laga mundu henter regosihá den dje. Lus ta rondon'é, i skuridat ta bai, ta tembla pa su bos, ta hui di temor. Ki grandi Dios ta, ban kant'é ki grandi Dios ta, tur lo por mir'é, ki grandi Dios ta. Ki grandi Dios ta, ban kant'é ki grandi Dios ta, tur lo por mir'é, ki grandi Dios ta. Pa semper e lo t'ei, e Dios di eternidat, prinsipio i e fin, prinsipio i e fin. Dios ta tres den un, Spiritu Tata Yu, e Lamchi e Leon, e Lamchi e Leon. Ki grandi Dios ta, ban kant'é ki grandi Dios ta, tur lo por mir'é, ki grandi Dios ta. Ki grandi Dios ta, ban kant'é ki grandi Dios ta, tur lo por mir'é, ki grandi Dios ta. Alsa mi man, Alsa mi man, duna Bo gloria. Duna Bo gloria. Alsa mi bos, Alsa mi bos, pa adorá Bo. Pa adorá Bo. Alabá bo Dios. Alabá bo Dios. Alabá bo Dios. Alabá bo Dios. Bo meresé. Bo meresé. Alsa mi man, Alsa mi man, duna Bo gloria. Duna Bo gloria. Alsa mi bos, Alsa mi bos, pa adorá Bo. Pa adorá Bo. Alabá bo Dios. Alabá bo Dios. Alabá bo Dios. Alabá bo Dios. Bo meresé. Bo meresé. Dios riba tur Dios. Bo ta digno. Bo ta digno di alabá. I mi alma. Mi alma kanta ki grandi Dios ta. Dios riba tur Dios. Bo ta digno. Bo ta digno di alabá. I mi alma. Mi alma kanta ki grandi Dios ta. Alsa mi man. Alsa mi man, Duna Bo gloria. Duna Bo gloria. Alsa mi bos. Alsa mi bos, Pa adorá Bo. Pa adorá Bo. Alabá bo Dios. Alabá bo Dios. Alabá bo Dios. Alabá bo Dios. Bo Alsa mi bos. Pa adorá bo. Pa adorá bo. Alabá bo Dios. Alabá bo Dios. Alabá bo Dios. Alabá bo Dios. Bo meresé. Bo meresé. Dios riba tur Bo Dios. ta digno. Bo ta digno di alabá. I mi alma. Mi alma kanta ki grandi Dios ta. Dios riba tur Dios. Bo ta digno. Bo ta digno di alabá. I mi alma. Mi alma kanta ki grandi Dios ta. Ki grandi Dios ta. Ban kant'é ki grandi Dios ta. Tur lo por mir'é. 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 Ki grandi Dios ta. E ta grandi i e ta soberano. E ta Señor. Santu, bo ta Señor, bo beyesa mi ta kontemplá. Digno di alabá, bo grandesa mi ta adorá. Soberano Dios, grandi bo ta. Bo ta Dios, no tin manera mi ta aserká pa adorá. Den spiritu i berdat. Santu, bo ta Señor, bo beyesa mi ta kontemplá. Digno di alabá, bo grandesa mi ta adorá. Soberano Dios, grandi bo ta. Bo ta Dios, no tin manera mi ta aserká pa adorá. Den spiritu i berdat. Santu, bo ta Señor, bo beyesa mi ta kontemplá. Digno di alabá. Señor. Santu bo ta Señor. Den spiritu nos mester busca bo Dios. Den spiritu nos tin cu encontra bo Dios. Nada no ta riba nos mes forsa Señor. Nada no ta riba nos mes forsa oh Dios. Den bo spiritu nos por tur kos. A traves di bo spiritu bo ta guia nos. Laga nos ta den bo spiritu Dios. No laga nos aparta fo'i bo spiritu Dios. Den bo spiritu nos ta vense Señor. Den bo spiritu nos ta prospera oh Dios. Nada di nos mes mas Señor. Nada riba nos mes forsa Señor. Nada riba nos mes mas oh Dios. Nada riba nos mes mas oh Dios. Oh papia Señor. Papia oh Dios. Nada riba boso mes mas, sino den mi spiritu, den mi spiritu i berdad. Nada riba bo mes mas, nada riba bo mes forsa mas. Paso mi forsa no tin limite, mi forsa no tin limite, mi forsa, mi poder no tin limite. Hinka bo konfiansa den Dios, konfia riba e so, Señor, ke pa no tin nada riba bo mes mas awe. Hinka bo fe den dje, Santu bo ta Señor. Nada di nos mes mas Señor. Ku bo boluntad kumpli den nos, Señor. Bo boluntad kumpli den mi, Señor. Nada riba nos mes forsa mas. O Spiritu di Dios. Yes, God. Awe mente ku bisa bo. Jesus a klap e palabra, Si bo no bendishoná mi, awe Señor, mi ta laga bo bai. Mi ta stòp di resa, mi ta stòp di buska bo, mi ta stòp di claim bo promesanan, si bo no bendishoná mi. Si bo no bendishoná mi awe, mi no ta laga bo bai. Señor, mi ta entregá tur loke mi ta, pa mi por agradá bo. No ta hende mi ta sirbi. Pero abo Dios riba tur kos. Bendiciona mi awe, cambia mi nomber tambe, y mi futuro lo ta sigur. Si bo no bendishoná ta hende mi ta sirbi, pero abo Dios riba tur kos. Bendishoná mi Yahweh, kambia mi nòmber tambe, i mi futuro lo ta sigur. Si bo no bendishoná mi Yahweh, mi no ta laga bo bai. Señor, mi ta entregá tur loke mi ta, pa mi por agradá bo. No ta hende mi ta sirbi, pero abo Dios riba tur kos. Bendishoná mi Yahweh, kambia mi nòmber tambe, i mi futuro lo ta sigur. Bendishoná mi Yahweh, kambia mi nòmber tambe, i mi futuro lo ta sigur. E ta akinan awe mainta. Nos ta invitá e persona di orashon awe pasa dilanti. E ta un mainta masha spesial ku Señor ke revelá kosnan gran na su pueblo. E ta meimei di nos, hopi nos ke tende su bos. I bo a bin pa tende papia awe mainta, prepará bo kurason e ta e papia. E ta akinan. You are here. You presensia, Señor. Danki, Tata Santu, ku bo ta move den e sala aki. Danki, Señor, ku awe meinta bo Spiritu Santu t'ei pa toka kada un kurason awe meinta, Señor. Tata Señor, danki, danki pa bo presensia meimei di nos. Danki, Señor, ku bo ta pasando, danki ku bo ta tokando, danki ku bo ta restaurando, Señor. Danki, Tata Santu, ku awe meinta di bèrdat bo ta toka kada un kurason. Ku di bèrdat, Señor, awe meinta bo por yena e sala aki ku bo gloria. Bo por yena e sala aki ku bo presensia. Ku, Señor Dios, nos por sali transformá for di e sala aki. I awe meinta nos ta alsa bo, Señor, pasobra bo ta un Dios asina maravioso. Bo ta un Dios asina grandi. Bo ta un Dios sin igual, no tin manera abo. Yahweh meinta, Señor. Abo a disidí ku abo ta honra nos awe meinta, Señor, ku bo presensia ku ta asina presioso. Yahweh meinta, Señor, no tin palabra ku nos por ekspresá pa mustra bo, Señor, nos gratitut ku ta di yama bo danki, Señor. Danki, Señor, danki, danki ku bo ta akinan, Señor. Bo ta akinan. Bo ta akinan, bo ta akinan, bo ta akinan, meimei di nos. Nos ta sinti bo presencia akinan. Nos ta sinti bo presencia akinan. Nos ta sinti bo presencia akinan. Un bia mas, danki Señor. Danki ku bo ta aki. Yahweh meinta ku e kurason yen di gratitut i mi ta konfia ku kada un di nos tin e kurason aki Yahweh meinta di tur loke ku Dios ta hasi pa nos. E Dios grandi aki maraviyoso, e Dios ku a duna nos rosea di bida Yahweh meinta un bia mas ku nos por ta aki. E Dios ku durante siman ku a pasa ku mi no sa kon boso siman a bai pero tin bia siman por ta pisa. Tin bia e por ta kargá. Tin bia nos por a pasa kosnan. Anto, ora ku nos mira kon Dios ta kana ku nos den tur e tribulashonnan ei, ta motibu pa yama Dios danki. Ta motibu pa gradisié pa tur loke ku el a hasi pa nos. I awe meinta, promé ku nos bai pidi, promé ku nos pidi Dios ku e ta atento, e ta wardando pa nos yega serka dje tambe, pa nos klama na dje, pa nos present'é nos situashonnan. Pero e ta un Dios tambe ku lo ke tende e gratitut di su yunan. E ta e Dios ku ke tende, Tata, danki, danki pa loke ku bo a hasi pa mi. Yahweh meinta, mi sa ku tin un hende ku ke bisa Señor publikamente danki. Señor, danki apesar di loke ku talbes nos ta pasando aden, apesar di lágrimanan, apesar di nos yoramentu, apesar di nos preokupashonnan, pero ku nos por yama Señor danki. Oh, sí, Señor. Ku nos por yama Dios danki. Danki pa loke ku el a hasi. Tata danki. Mi ta gradisi bo e meinta, Señor, ku despues di un temporada largu kaminda mi tabata pasa den tramitenan pa regla kosnan na mi kurpa, Tata, a e siman aki mi e grato notisia ku mi no tin kanser, rumannan. Oh, praise the Lord. Danki, Tata. Mi ta gradisi bo di mi kurason i mi ta pidi bo, Tata, sigui yuda mi pa sigui den bo kaminda. Mi ke tin e forsa sufisiente Pa trese bo palabra pa tur ku no konosé ainda, Tata. Den nòmber di Kristu Hesus mi ta pidi bo. Yes, God. Oh danki Señor, danki pa loke bo a hasi. Tin mas hende, m'a mira mas man bailaria. Aleluya, mi kere duna Dios danki awe meinta pa kos grandi ku el a hasi dilanti di mi bida. Mi por bisa tres siman pasá mi tabata kasi m'a kere ku mi no tei mas. Tres dia promé ku mi hasi 70 aña ku ta djamarse tambe m'a keda ku palabra a kaba. Pero mi ke duna Dios honra i gloria ku mi tin mag di biba. Oh, I na e yes, God. momentunan ku nos tabata den alabansa na e momentunan m'a primintí Señor ku e aña aki lo ta un aña ku mi por dun'El e honra i gloria i duna testimonio di Su grandesa, di Su poder, di tur lokenan ku El a hasi i lokenan ku E ta bai hasi. I no ta pa mi so, pero pa tur ku habri su mes ku nan kurason ta bai na dje. Despues sostené kada unu ku gran poder den e nòmber di Hesus. I esei ta mi promesa na Dios. Di mas man ko bailar. Mi ta sinti falta di mi yu ainda, pero mi ta pidi Dios danki pa tur kos ku el a hasi pa mi ku e otro yunan. Mi ta pidi un orashon tambe pa mi yu muhé ku mi yu hòmber, Robert ku Amy. Ku Dios bendiciona bo mi ruman. Sa ku Señor a scucha oracion. Tin mas hende ku ke yama Dios danki awe meinta. Mi yama Dios danki pa loke e ta haciendo pa mi y e lo sigui haci pa mi. Danki Señor. Amen. Dios ta bon di berdad. E merece pa nos alce, pa nos gradicie cada momento, pa nos glorifica su nomber. Ami kier a yama Dios danki pa pas, danki pa tur locualnan ke ta haci den nos bida, ami y mi cas y mi famia y mi yunan. Y mi kier a yam'e danki tambe pa Shayna pasobra mi ta confia ke ta bin cas. Esei mi ta yama danki p'e. Amen. Importante pa nos yama danki no solamente pa loke ku Dios a hasi kaba, pero pa nos yam'e danki tambe pa loke ke ta bai hasi. Pasobra nos ta sa ku e ta skucha, anto nos sa ku tal bes e kontestá ainda, pero e ta bai hasi kosnan grandi den kada un di nos su bida. Tin mas man ku a bai ariba, tin mas hende ku ke yama Dios danki. Awe mi hente mi kere yama Dios danki pa bida y e milagernan cu e ta haciendo tanto den mi bida como bida di tur mi rumannan. Danki Señor, danki pa bo amor y danki pa bo proteccion. Amen tin mas. Na promé lugá mi ta yama Dios danki pa permití su Yu Jesucristo bin muri pa nos na krus, pa nos por haña pordon di piká i bida eterna. I mi no por keda sin yama Dios danki, mi no por keda sin lanta yama Dios danki, pasobra Dios ta bon, bèrdat? Yes, God. Dios ta hopi bon. Gloria na su nòmber. Manera ruman Russell a bisa, no yama Dios danki solamente pa locual ke el a haci, pero pa locual ke ta bay haci tambe den futuro. Mi ta gradici Dios enormemente, mi ta bis'é publicamente, Dios mi ta stima bo Tata, mi ta stima bo Yiu Cristo Jesus y e Spiritu Santo, danki y mas danki, ki bon Dios bo ta. Yes, God. Amen. Mi ke yama Dios danki p'e Mi ke yama Dios danki p'e sentro di formashon aki, kaminda tur djasabra nos por bin risibí palabra, risibí di Su pas, sali yen. Dios danki, danki pa bida, pa forsa, pa salú. Danki ku nos ta konta meimei di e bibunan. Mi ta gradisí Dios, yama Dios danki p'e lugar aki i danki ku nos por ta aki. Amen danki na Hesus di berdad tin mas man ku a bai ariba. Mi tambe no a sobra mi nada mas pa mi tambe por gradici Dios, yama Dios danki pa tur loke cu Dios a haci y locual ke ta bay sigui haci, pa tur e tormentanan cu el a laga mi pasa den dje. Ma pero mi ta keda confia na Dios pasobra mi sa cu Dios ta Dios mes. Dios ta laga mi pasa den e tormentanan ta peña test mi mira con fuerte mi ta. Anto Dios, m'a bin komprondé ku Dios ta Dios di amor. Anto El a primintí mi ku E ta un Dios di amor, ku E no ta laga mi tosta den e vlamnan di kandela. Dios, mi ta yama Dios danki pa tur eseinan, ta pidi Dios keda kòrda riba mi kas i famia. Amen. Danki Jesus, danki pa tur loke bo ta hasi pa nos. Dios ta bon. Mi tin mil i un motibu pa yama Dios danki pa tur loke ku el a hasi pa mi. Dios konosé mi kurason i e sa kuantu mi ta stim'é. Pero na promé lugá mi ke yama Dios danki riba tur kos pasobra e ta fiel. E ta e úniko ku no ta kambia. Anto fuera Dios ta fiel, esei ke men ku niun su di su promesanan ku el hasi nos no ta kambia. Ni maske si ke situashon por ta mustra turbulá òf ku nos bistanan karnal nos no ta mira e kaminda, pero manera el a bisa Habakuk, ku ni maske mi no mira pal i figo floria, tòg mi alma ta alabá Dios. Pues mi ke ama Dios riba tur kos pa su fieldat, pasobra si e no tabata fiel na su palabra kiko lo a para di nos? Pues mi ama Dios danki pa su fieldat i ku tur su promesanan ku ta keda kumplí pa nos kada un, pa kada un ku kere i tin fe. Esta bunita ta ora ku nos por nos ta yama Dios danki e kurason ei di gratitut, e kurason di sa ku nos no por hasi nada di nos mes, pero tur kos, tur kos ta danki na Hesus. Anto ta asina bunita tambe pa nos den tur sirkunstansia, tin bia asta ku awa na wowo, pero ku nos por yama Dios danki. Danki pa e prueba, danki pa e dolornan, Paso ta den e dolornan ei nos ta siña konosé Hesus mas. Ta den e situashonnan ei nos ta hala mas serka di dje. Ta den e situashonnan ei nos por eksperensiá Su presensia, Su amor, Su grasia i Su miserikòrdia den nos bida. Yahweh mi hinta di bèrdat, Señor, danki, danki ku abo ta nos Dios i danki ku nos por yega serka bo. Awe mi hinta tin personanan tambe ku a yama pa yama Dios danki pa loke ku Nan a risibí, anto e personanan aki ta yama Dios danki ku operashon a bai bon, nan ta yama Dios danki ku pa nan kas i tambe nan ta yama Dios danki ku e kompania di un ruman a bai hopi bon, anto nos ta gradisí Señor pa tur esakinan. Nos ta pone kada un dje petishonnan aki tambe den e ka di orashon. Awe meinta nos sa ku den tur sirkunstansia manera nos ta bin ta bisa, nos yama Dios danki pa situashonnan ku talbes nos ta pidiendo, nos ta pidiendo, nos ta presentando e situashonnan su dilanti, pero ainda nos no haña kontesta. Te ainda nos ta sperando, te ainda nos ta wardando. Anto tin bia nos ta asta puntra Señor si e no ta mira. Si no ta tende. Anto nos sa ku Beibel bisa nos ku e no ta siegu. El a bisa nos ku e no ta surdu. Pero tòg e pregunta ei ta bini den nos pasobra ora ku nos no ta mira e kontesta. Ami ta un persona ku tambe a yega i puntra Señor, Señor, bo no ta mirando loke ku ta pasa? Bo no ta skuchando loke ku mi ta pidi? Pero mi a bin komprondé ku Señor su tempu no ta nos tempu. Ma bin komprondé ku su manera di hasi kos no ta nos manera. Anto ora ku nos kana ku Señor, ora nos komprondé esaki, nos ta sigui spera. Nos ta komprondé ku ainda Señor tin ku kaba di prepará e tera promé ku e drama e bendishon. Anto awe meinta nos tema Dios danki den e situashon ei tambe, segun ku nos ta spera. Pidi nos, pidi Dios pasenshi pa nos perseverá. Pidi Dios pasenshi pa nos por warda, pa nos por spera. Pidi Dios fe pa nos sigui kere, apesar ku ainda nos no a mira e loke ke ta bai hasi. I awe meinta tin diferente persona ku tambe a ta pone nan petishonnan dilanti Señor, ku ta pidi Señor pa yude, yuda nan, pasobra nan ta kansá pa e kosnan di bida. Tin Dalila ku ta pidi orashon pa un manera ku a yud'el i ku Dios sigui bendishoná su kas i su nietunan. Nos tin tambe Arnolda ku ta pidi pa su salud. Nos tin Irshad pa Señor ta ku ta pidi pa Señor lusa su kaminda. Nos tin famia Alberto ku nos ke pone dilanti Señor. Nos ke nos tin Ingrid ku ta pidi pa su salud. Nos tin Kathleen ku tambe ta pidi pa su salud. Nos tin Fenda, ku tambe ta pidi pa su salud, su hogar, su famia. Nos tin nos ruman Pelos, ku ta rekuperando di orashon, di operashon i ta yama Dios danki pa e manera ku esaki a bai. I ta pidi tambe pa su rekuperashon pa ruman Angel Barsi, Hubert Burnett i tambe Diana Brondelstein. Ku Señor bendishoná bo ruman Pelos. Nos tin Daphne ku tambe ta sklama na Señor pa miserikòrdia i pa su yunan i nietunan. Nos tin Shari ku ta pone e parto ke tin dilanti Señor pa Señor por tuma control di esaki. Nos tin Dariel cu tambe ta pidi Señor su intervencion y nos tin pa un persona cu ta pidi Señor su man den su bida y den su salud y tambe nos tin famia Coffee, Hardial, Sentje y Leonora cu ta yama Dios danki pa nan su gracia y su misericordia den nan bida. Awe meinta nos ke pone eseinan i tambe personanan ku a yama den studio awe meinta, ora ku nan bisa, Señor, kòrda riba mi. Señor, kòrda riba mi hogar. Kòrda riba e petishonnan ku mi ta pone tur dia bo dilanti. Kòrda riba e sirkunstansianan ku tin mi choká. Kòrda riba kada un preokupashon, kada un situashon ku ta na nos mente. Yawé meinta e versíkulonan ku dòkter a usa den studio, mi ke mi ke ripití esakinan ku ta den Juan djesun, versíkulonan unu te ku seis. Ta un historia hopi konosí. Yawé meinta ta bisa asina aki, Awor tabatin un hòmber malu, Lázaro di Betania, di e pueblito di Maria i su ruman muhé Marta. I tabata e Maria ei ku a hunta pia di Señor ku perfume i a seka su pianan ku su kabei, kendenan kende su ruman hòmber Lázaro tabata malu. P'esei e ruman muhénan a manda bis'é, Señor, ata esun ku bo ta stima ta malu. E ora ei Hesus a tende e, i ora, ma ora Hesus a tende esaki, el a bisa, E malesa aki no ta pa morto, ma pa e gloria di Dios, pa e Yu di Dios por wòrdu glorifiká dor di dje. Awor Hesus tabata stima Marta i su ruman muhé i Lázaro. Anto ora el a tende ku Lázaro tabata malu, El a keda dos dia mas na e lugá ku e tabata. Ora bo lesa e troso aki, foral e último zin, nos no ta komprondé. Pasobra nan bisa esun ku bo ta stima ta malu. Anto, Hesus, en bes di sali na kareda bai, Hesus a keda dos dia mas. Pero nos sa tambe dikon Hesus a keda dos dia mas. Pasobra mas leu e ta bisa e disípulonan Ku e ta bisa, Lázaro a muri. Pero pa boso motibu mi ta kontentu ku mi no tabata ayanan, pa boso por kere. Anto e momentu ei el a bai. Ke men tin bia Señor ta laga e situashon yega na un ekstremo pa nos por kere i pa nos por mira su poder manifestá. Pa nos por mira e poder ku e tin, ku ta e ta Dios, ku e por hasi tur kos, ku e ta todopoderoso. Ku e ta esun ku no solamente por sana, e por lanta morto. Yahweh meinta tal bes e ta laga bo situashon yega e kulminashon, no pa destruí bo, pero pa mustra bo ki klase di Dios e ta. E Dios ku gran poder, e Dios ku por tur kos, e Dios ku nada no ta imposibel p'e. Pasobra laga nos ta franko, ora ku morto kai, eigenlijk tur kos a kaba. Ora ku morto kai, eigenlijk bo ta bisa un tin speransa mas. Pero Dios ta mustra ku ora ku E drenta den, E ta hasi e diferensia. Yahweh mehinta no tin un situashon ku Dios no por atendé. Un bia mas, no tin nada, pero nada imposibel pa nos Dios. Yahweh mehinta na tur esnan ku a bin ta resa, na tur esnan ku a bin ta sklama, ku ta parse ku Señor no ta tende, ku ta parse ku E no ta mira bo aflikshon, ku e ta parse ku E no tin ku nes kiko bo ta pasa den. Awe meinta, sea sigur, Señor ta atento. Señor sa. Señor ta sperando e momento oportuno pa E drenta den. Señor ta wardando pa abo ta den e kondishon ku bo por mira Su poder. I Señor ta wardando pa bo ta den e kondishon ku bo por apresiá tambe e loke ke ta hasi pa bo. Awe meinta tin personanan ku a yama den studio ku no por ta presente, ku a bisa, Señor, kòrda riba mi. Kòrda riba mi tur mi petishonnan ku mi ta hasi na bo kada dia di nobo, ku ta Maritza, ku ta Ruthmila, ku ta Claudette, ku ta Cassandra, Chela, Vivian, Elvia, kada un pidiendo Señor kòrda riba nan. Awe meinta na kada un di boso. Señor no a lubidá. Señor sa kada un petishon. Señor sa kiko bo ta pidiendo, Señor sa kiko bo ta sperando. Di spera riba dje, di warda, di konfia. Nos tin Shirley, Lilian, Melva, Angel, Juanilda, Railison i Rachel. Nos tin Mary i tambe nos tin Angela. Kada un pidiendo Señor awe meinta pa Señor kòrda riba nan. Señor kòrda riba nan situashon, ku Señor por drenta den nan kas, ku Señor por hasi diferensia. Awe meinta mi ta bai resa pa kada un ku a depositá nan konfiansa den Señor pa medio di hasi e yamadanan pa Señor kòrda riba nan i nan trese nan petishon. Pero mi ke hasi tambe pa esnan den sala. Si awe meinta bo ta ba bin ta resa, ba bin ta resa, ba bin ta resa, ba bin ta pidi Señor, ba bin ta sklama na Dios, anto bo no ta mira ku Señor a kontestá ainda. Ku bo ta serka di entregá, bo ta serka di bente sèrbèta den ring, bo ta serka di bisa Señor, ta parse ku e kos aki mi no ta bai risibí. Awe meinta mi ke bisa bo, sigui resa. Sigui pusha, sigui spera, pero mi ke hasi orashon ku bo. Es persona ei ku ta bisa, Señor, kòrda riba mi, kòrda riba mi petishonnan. Tata Santu, m'a kansa, di bèrdat mi no por mas. Awe mi hinta kompañá mi aki dilanti pa nos hasi orashon, pa nos pidi Señor, pa nos pone e situashon ei un bia mas dilanti Señor su trono, pa nos pone e situashon ei un bia mas den man di Hesus. i pidi E pa E obra den e situashon ei. Awe meinta, segun ku nos ta bai den un alabansa, mi ta mi ta invitá kada un di boso, ban dilanti e trono di Dios, ban kai na Su pia, ban pidié, ban rog'é, ban sklama na dje pa kada un situashon ku kada un di nos ta presentá dilanti Señor. Awe meinta un bia mas nos ta bai pone e petishonnan aki dilanti Señor. I e manera e kantika ta bisa, Señor, nos ta tene na su zòm, nos ta keda tene te ora ku e bendishoná nos. Awe meinta si bo ta sinti pa bai na rudia, kompañá mi. Si esnan ku ta sintá, si bo ta sinti, plis lanta para pa bai den e presensia dje Dios grandi aki, e Dios poderoso aki, e Dios mahestuoso aki, ku no tin ku hasi nada pa nos, pero ta un Dios ku ta kla, dispuesto pa bendishoná nos mas ayá di loke nos por pensa òf imaginá. E Dios aki nos ta bai dilanti su trono awe mainta i nos ta halsa bo, Señor. Nos ta glorifiká bo nòmber, pasobra abo ta un Dios grandi. No tin manera abo, Señor. No ta eksistí un Dios manera abo. I awe mainta, Señor, ku kurasonnan agradesido, kurasonnan yen di gratitut, pero Señor humilde, rekonosiendo, Tata, ku nos no ta nada, rekonosiendo ku nos tin mester di bo, Señor. Rekonosiendo Tata Santu pa tur loke ku nos ke ta den e bida aki, nos tin mester pa abo, Señor, ta huntu ku nos. Yahweh meinta, Tata, nos ta pone kada un di nos bo dilanti. Nos ta pone kada un dje petishonnan, kada un persona ku a yama awe meinta. Nos ta pone dilanti bo trono di gracia, Señor. Abo conoce cada un di nan, esnan cu a pidi bo pa nan salud, Señor. Esnan pa bizi a pidi bo, Señor, pa bo corda riba nan, pasobra nan bin ta pidi, nan bin ta pidi, nan ta pasando den situacionnan, Señor. Y Tata Santo, ainda nan no a mira bo man, ainda nan no a mira con bo ta contesta. Pero, Señor Dios, awe meinta, nos ta pidi bo pa bo corda riba nan, Señor. Cu bo por ta misericordioso, cu abo por evalua cada un dje peticionnan aki, Señor. I ku abo, Señor, por kontestá nan. Tata Santu, awe meinta kada un presente. Mira nos bo dilanti, Señor. Na rudia, otronan pará, Señor. Otronan ku nan man na nan kurason, Señor. Pidiendo abo, Tata Santu, pa bo kòrda riba nos, riba kada un di nos, Señor. Kada un di e situashonnan ku nos ta pone bo dilanti, nos famianan, nos yunan, nos matrimonio, nos finansas, nos trabou, Nos bida spiritual, Señor, tur cos nos ta pone dilanti Bo awe meinta. Señor, abo conoce cada un persona, abo conoce cada un peticion, abo conoce cada un circunstancia awe meinta. Y awe meinta, Tata Santo, mi ta pidiu pa Bo corda riba nan, Señor. Cu Tata Santo di berdad abo por drenta den nan bida, drenta den nan situacionnan, Señor. Mustra nan, Señor, e Dios poderoso cu Bo ta. Mustra nan con abo ta cambia cos, con abo ta canalisa tur cos, Señor. Pasobra abo ta un Dios grandi. Yahweh me hinta, Señor Dios. Nos curason ta agradecido pa e Dios cu Bo ta, pasobra nos sa, apesar cu tal bes Bo no a contesta ainda, pero nos sa cu Bo ta trahando riba nos situacionnan, Señor. Apesar ku ainda nos no a mir'é, pero nos sa, Señor, ku Bo ta bezig ku nos, Señor. Yahweh Mehinta, Tata Santu, nos ta pidi Bo un bia mas pa Abo konsiderá kada un dje petishonnan aki. Yahweh Mehinta, Señor, ami ta keda ketu. Abo resa riba kada un kurason, Señor, kada un ku ta trese nan petishon dilanti Abo. Pasobra nos sa ku Abo no ta hende. Abo por skucha nos tur pareu, Señor. Yahweh me hinta kada un di nan ta bay bisa Abo, Señor, kiko nan ke pa Abo atendé pa nan. Yahweh me hinta, Señor, skucha nan. O Señor, corda riba cada un di nos. Corda riba cada un peticion, Señor. Cada un peticion que awor trece un bia mas bo dilanti. Cada un circunstancia, cada un famia, cada un hogar, cada un persona. Awe meinta, Señor, nos ta pidi Bo pa Bo kòrda riba kada un di nos. Laga Bo grasia abundá, Señor, den nos bida. Mustra kada un di nos kada dia di nobo Bo fieldat. Mustra nos kada dia di nobo Bo miserikòrdia, Señor. I laga ku Tata Santu di bèrdat nos por eksperensiá Bo mannan poderoso den nos bida. Den kada un situashon, Señor, ku nos por mira ku Abo ta atendiendo esaki, Señor. Tata Santu awe meinta mi ta pidi bo tambe pa bo habri nos bista spiritual pa nos por mira e loke ku abo ta hasi Señor. Ku Tata Santu nos por rekonosé ora ku abo ta move. Tata habri nos oido spiritual pa nos por skucha bo bos, pa nos por skucha e loke ku abo ta bisa nos Señor Dios. Pa asina Tata nos por rekonosé ora abo kontestá. Ku Tata Santu di bèrdat Nos por mira i eksperensiá Bo presensia den su plenitut den kada un dje bidanan aki. Nos ta yama Bo danki, Señor. Danki p'e Dios asina, asina maravioso ku Bo ta. Danki, Tata Santu, pa skucha nos. Danki ku Abo ta un Dios ku ta kontestá. Danki ku Abo ta un Dios ku ta konsolá. Danki Abo ta un Dios ku ta restourá. I danki, Señor, ku Abo ta un Dios ku ta hasi akto di presensia ora ku nos pidi Bo. Awe meinta Señor nos yama bo danki. Danki p'e Dios asina maraviyoso ku bo ta. Danki pa bo presensia den e sala aki. Sigui move den e sala aki Señor. Sigui move i toka kurasonnan. Sigui move i atendé kada un situashon Señor. Laga bo Spiritu Santu tuma kontròl kompletamente di nos Señor. Yuda nos pa nos por dependé kompletamente riba abo Señor. Tata Santu yuda nos pa nos por skucha bo bos. I yuda nos, Señor, ku di bèrdat. Nos por sosegá den Abo i permití Abo hasi e loke ku Abo ke hasi den kada un di nos su bidanan. Nos ta yama Bo danki, Señor. Laga Bo pas i Bo grasia keda sosegá riba kada un awe mainta. Bendishoná nos predikadó. Pone palabra na su lepnan. No laga ke papia nada di su mes, Señor, pero Abo pone palabra i laga ku Señor Abo su nòmber wòrdu glorifiká atraves di loke ku Bo bai hasi atraves di dje. Nos ta yama Bo danki awe mainta, Señor. Danki ku Abo ta nos Dios. Danki ku Bo ta asina presioso. Danki ku Bo ta un Dios asina grandi. I danki, Tata Santu, ku nos por bisa ku Abo ta nos Tata, ku Abo ta esun ku ta wak riba nos, ku Abo ta esun ku ta kuida pa nos i ku ta Abo ta esun ku lo bendishoná nos. Danki, Señor. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amèn. Mi carga ta duru Tin momento ku mi ta comprende Pero mi sa ku bo ta kana ku mi I mi sa ku bo tin mi tene Satanas Ke bin purba Hesus bo te Skuridat rondona mi bo lus Tei sigur bo palabra Hesus da mi sosten. I mi sa ku bo tin mi tene. Señor Hesus, abo nunka a faya mi. Den tormento bo a yuda mi vense. Bo gracia, Señor, e ta suficiente. I mi sa ku bo tin mi tene. Satanas ke bin purba Hesus bo te skuridat Rondona mi bo lus te sigur bo palabra Hesus da mi sosten i mi sa ku bo tin mi tene. I mi sa ku bo tin mi tene. Amen. Amen. Alabá sea e nomber di nos Dios. Amen. Ku e Dios di shelu e mainta. Duna nos e don di oido pa komprondé e Palabra di Dios importante aki. Un asuntu ku yunan di Dios riba ruta, riba kaminda lo enfrentá. Pero mi nita ku ta sigui lo mi ke papia ku bo di e tema. Un pregunta ku na vários okashon Ami tambe a hasi. I mi ta sigur bo tambe a hasié i a sklama, Mi Dios. Sa mi siña muchu bon. Mi Dios. Laga mi, laga mi siña mihó. Mi ta kere rabia. Mi Dios. Mi Dios! Dikon bo ta ketu? Laga bisa Nashville, Mi Dios, pake bo ta ketu? Pero ben ta asina ei. Tin bia bo bo rudia, rabia, frustra, Mi Dios! Si bo ta Dios! Unda bo ta? Dikon bo ta ketu? Papia, Señor, bo yunan ta tende. Si tin un momento den e bida dje berdadero kreyente ku bo por sinti deskurashá, frustrá, desepshoná, tentá pa entregá, Tentá pa tira sèrbèt den rim i bisa, No mas. Tentá pa give up, stòp di perseverá. Ta ora e Dios ku bo ta stima i bo ta kere den dje nèt den bo gran mester, kuminsá di un palabra di dje, Intervenshon di dje pa e move bo Dios ta silensio i ta ketu. Tin e por identifiká ku mi awe mainta? Tin e por identifiká ku mi awe mainta? Laga nos ta rila awe mainta. No ta tempu pa nos hipokrita. Tin e rila awe mainta? Awor laga mi ta dos man awe mainta. Pensando dos man mi ta hinsa awe mainta. Oh, ruman, mi ke bisa bo mainta, tin bia e tin mester di hopi kurashi, fe i madures pa sigui kere, sigui perseverá, sigui lucha, sigui konfia, sigui spera ora bo tin ratu riba rudia ta sklama, ta pidi, ta intersedé, ta hasi tur kos. I aparentemente bo Dios ta ketu ketu den silensio. Mi sa ku e bai prende bai meinta, pero wende ku ta resando hasi orashon pa Dios habri un porta. Por ta un porta finansiero, un porta di trabou, un porta emoshonal. Mi sa kiko tin, pero bo bisa Dios habri un porta pa mi, saka mi for di e pos, saka mi for di e situashon kompliká aki i bin ta sklama na Dios. Bo bin ta yama riba Señor, Señor, saka mi, saka mi, saka mi for di e porta será aki. Un situashon ku sta den bo matrimonio, kosnan a pega. Oh, awe mainta bo ta puntrando Dios, Habri un porta pa mi. O Señor, bo sa ku mi konfiansa ta den bo. I bo ta sklama, Señor, O Dios, mi refugio. Na bo mi ta bin, o Dios. Ta bo so mi tin, o Dios. Si bo habri e porta aki, ken por ser'é? Bo a primintí mi ku bo debe habri kaminda kaminda no tin kaminda. Bo a primintí mi bo ta habri riunan den mi desierto. Señor, habri e porta, habri e riu, habri e kaminda, ruman. I ora bo spera porta habrí, e dos, tres otro porta ku bo tin habrí tambe ta sera. Bo ta kla pa bo meinta? Sigui alabá bo Dios, kanta Mi Dios ta bon, zwai bo man i bisa, E meresé tur onor i tur e gloria. Amen. Danki Dios. Dios bendishoná bo meinta. So tin biaha ku ta hopi difísil pa bo sa ki e palabranan ei, bo sa. E ta eksigí un fe grandi. Awe meinta, nos ta mester be real den e mensahe awe meinta. Bo ta sostené Dios su kousa den tur forma, bo t'ei tur ora. Bo ta sostené ku bo ofrenda, bo diesmo, bo influensia, sperando ku Dios lo rekompensá bo. No tin ningun ku a bandoná mama i tata ku no risibí den e bida ki shembia mas tantu. E di bendishoná mi kousa, lo mi habri bentana di shelu i bendishoná bo. Bo ta bendishoná Dios su kousa, bo ta fiel, bo influensia, bo finansa, bo rekurso, bo talento, tur na sirbishi di Señor. Sperando por nan ta habri. I portanan no ta habri, i mas bien nan ta sigui sera. Tin un situashon inhusto. Awe mainta mi sa ku ken mi ta papia, pero mi ta kere no solo nos den sermon aki, pasobra mi tambe ta mi mes den dje. Un situashon inhusto. Un hende envidioso, yalurs, ku ke bo malu, ku no por mira bo progresá. For di un kurason envidioso ta lanta un kalumnia, un mentira kontra bo, un inhustisia kontra bo, papia malu di bo, harma henter un kos rondó di bo. Bo ta un yu di Dios, pero simplemente su kurason envidioso no por mira bo bai dilanti. E ta harma henter un bamboshi rondó di bo, daña bo nòmber. Kos inhustu ta pasa ku bo. I bo ta roga Dios, Señor, intervení. Bo ta, Señor, intervení. Hasi hustisia, Señor. O Señor, klara e asuntu aki. Laga tur hende sa ku mi no hasi nada robes. Laga sa ku loke ta pasando i Señor ta un mentira flagrante. Pero entre mas bo resa, mas forsa e demonio ei ta haña pa sigui daña bo nòmber. Mas hende ta kere su kuenta. Direktor ta sait na su banda. Hendenan ku ta bo amigunan ta bisa bo, Ami ta ei pa bo, derepente ta bou di kuestioná bo. Puntra bo men ki bo ta hasi ora bo sklama na Dios pa hustisia, sklama na Dios pa kosnan bon. I komo yu di Dios bo ten sota, gòlpi, traishon, bo ta puntra, Mi Dios! Dikon bo ta ketu? Ki bo ta hasi ora e malbado ta prospera? E malbado ei ta promoshon. E malbado ei ta haña avanse. I abo komo yu di Dios, hustu, rekto ta pasa sufrimentu. E ta fásil pa bo sigui alabá Dios ku mesun fervor, kanta n'e, sigui resa, bendishoná su nòmber? Abo mi a bende kos di bida kristian real. Laga mi bisa bo, bo sa dikon hopi iglesia ta bashí? Bo sa dikon mi ta kere di 70% di hende ku bandoná Dios no ta pasobra nan no ta kere mas den Dios. Pero hopi bia den e momentonan di mas difísil, di mas kompliká, nan a sklama riba Señor i Señor aparentemente a keda silensio. Mi konosé hende ku a adorá Dios, alabá Dios, sirbi Dios ku awe ta ateista, ku ta agnóstiko. I si Dios ta eksistí, Anto ku tur e orashonnan ei, tòg mi yu a muri, mi no ta kere mas, mi no tin mester di e Dios ei, mi mester di bo iglesia. Awe mi sta skuchando atento. Sigui skucha Dios, Dios ke papia awe mainta. Mi sa kon si defende Dios. Danki Dios, Dios mester niu defende si. Dios mester niu hende defende Dios mes. Bo ta hasiendo orashon pa un ser stimá bo mes su salud. Anto bo ta pidi tur e rumannan di iglesia hasi orashon pa bo. Bo ta tin un ser stimá di bo ku situashon ta delikado òf bo mes ta delikado. Dòkternan a mira un kos i nan straño, abo ta e yu di Dios, bon huma, nunka fe chikit bo a kanta alabansa, bon bebe. Bo hasi nada robes. Bai sa ku un por tradis un kontrol regular nani nos ta bira un mancha riba bo pulmon. Anto e no ta mustra kos bon. Mm. Nunka bo huma, nunka bo bebe. Anto bo konosé algun ku ta huma un paki pa dia. Bo konoce algun manera nos gran tu mesa kabitu paden, bo ta ei? Anto sprenchi, sprenchi sin nada, ni tosa nan ta tosa. Ki bo ta hasi ora bida dal e tipo di bueltanan aki? I bo ta resa na Dios, bo ta sklama na Dios, bo ta lanta mardugá tres or, sklama na Dios. I e situashon en bes di mehorá, ta bira asta pió. Pió! Ora bo a resa, bo di bisa, Rumannan, pone mi den orashon, boso djamars awor, mi tin un resultado, mi tin un CT scan pendiente. I bo ta resa, i bo ta sklama, i bo ta pidi. Pa ora bo bai, e rumannan deklará asta den e nòmber di Hesus nos ta reprendé e malesa ei, nan a reprendé e kanser. I ora bo a yega dòkter ku tur bon speransa pa bo tende e resultado di CT scan, dòkter ta baha kabes i bisa bo, E notisia no ta bon. Pasobra nos a mira tambe algun mancha na bo igra tambe. Ki bo ta hasi ora kos bira pió miéntras bo ta resa i Dios manera silensio e no ta intervení, indiferente, duru? Bo ta puntra ti ora bo ta na Dios mi ta resa òf den plafòn ti mi ta resa. Bo ta kuma bai mainta, bo ta bisa si mi mes ku ta hende. Mi ke men, si mi si mi por a sirbi, si mi por a rospondé lo mi a yuda. Ki bo ta sinti ora bo ta sinti ku bo bo mes bo ta un mihó Dios ku Dios? Den mi mes ku ta hende lo mi a salba mi sirbidó tòg? Ki bo ta hasi ora Dios ta silensio i bo no por komprondé i ta frustra bo? Bo ta resando pa un yu ku a pèrdè kaminda, un èks, un pareha ku a desviá for di riel. Den kosnan robes, balante muchu den e kas di Señor. Fei tempran ba konsagr'é na Dios, ba hasi orashon p'e i e mucha ke ku e mal kaminda. I mas ku nunka bo pidi rumannan resa p'e, hink'é den sírkulo di orashon, hasi orashon p'e, pa e Señor sak'é, sak'é fu e mal kaminda. I tin un atrako. I ta bo yu a los e bala. I ta bo yu a los e tiru mortal. Ki bo ta hasi ora bo resa i bo ta pidi Dios? Bo ta pidi Dios e pareha e homber ei salb'el a perde kaminda. Señor sak'é fe e kos ke ta den ei. I entre mas bo resa, mas e ta hundi den chikí porko ke ta. Ki bo ta hasi ora parse ku Dios no ta skucha bo orashon? Kende mi ta sinti e frustrashon kaba? Mi ta sinti alamente rosea pisa aki den. Ah, ban tin mas. Bo ta resando, Señor, duna mi viktoria. Tin nuevamente un yu di Dios resando na Dios intensamente. Bo a tende? Sigui resa, sigui presiona, no entrega. Bo a bin ta resa pa viktoria, pa piká. Riba un debilidat. Un rasgo di karakter ku bo tin òf un bisio ku bo tin, kos ku bo sa ku no ta agradá Dios. I bo ta resa mas ku nunka, Señor, libra mi dje asuntu aki. Libra mi dje tentashon aki. Señor, kambia e karakter ku mi tin aki, Señor. Mi no kier ta asina aki mas. E adikshon aki, Señor, lòs mi for di dje. I ta kuminsá fuera entre mas bo resa, En bes di e hilunan ku tin bo tene lòs, bo ta wòrdu mará ku kadena di heru. Ku ken mi papia wei mainta? Ta ku en bes di bo haña e kos mehorá, en bes di bo ta bo ta na kabuya, i awor en bes di kabuya ta kuminsá fuera bo ta resa, bo ta kuminsá fuera ta ku herunan a mará bo, kadena di heru. Bo por sigui alabá Dios awe mainta? Mi ta referí na kualke sirkunstansia awe meinta, anto abo yene. Abo yene, abo sa kiko di ki bo ta awe meinta. Bo a bin ta roga Dios, pidi Dios, supliká Dios. Ma ketu bai, kos ta ketu. Bo a kuminsá resa asta bukinan. Bo a pone bukinan resa manera e poder di orashon. Bo a kuminsá resa bukinan, subi sitenan ku ta enkurashá bo. Ki pa hasi ora Dios un ta tende? Bo ta resando bukinan. Ok? Oh, bale un, un, un bunita alabansa. Bo milager ta na kaminda, ruman. I bo ta resa, bo, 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 bo ta, bo ta spera. Bo a kuminsá lesa bukinan. Oh, by the way, tin bia bo bisa, oh, por ta Dios no ta tende mi pasobra tin kos den mi bida ku no por mira lus di dia i bo a konsagrá bo mes na Señor. Kisa bo a stòp, bo kuminsá asta yuna, bo a stòp di kome sierto kos, bo a stòp di bai sierto kaminda, bo a pidi Dios na bo forsa pa bo no hasi niun kai den niun debilidat. I apesar di tur bo sirkunstansianan, e situashon bira pió. I bo ta tende testimonio di un otro si ku ta testifiká. Bo ta sigur ménos dediká na bo, ménos konsagrá ku bo. Anto su testimonio si rumannan mas di orashon. Bo tin un anochi di orashon i nos a habi anochi un nochi di testimonio. Bo ta resa mesun tantu kuné. Bo no ta pèrdè niun sirbishi. Tur bia bo drenta esaki, tira bo petishon den e kas di orashon. Anto e ruman a bisa, Abi mi tin di testifiká ku Señor a skucha mi orashon. Ki bo ta hasi? Mi di, Señor, what about me? Kio bo di ami awor? Ki dia mi ta yega na bùrt? Awe mainta mi ta puntra, depende ku un hende, bo ta kere ta fásil sigui resa, sigui alabá Dios, sigui konfia bou di sirkunstanshanan ei? Pasobra kuantu hende awe no ta sirbi Dios mas, agnóstiko, ateista, pasobra simplemente den e momento di mas krushal di bo bida, bo a sinti ku Dios a laga bo na kaya i e no a intervení òf e laga lat riba tur oloshi manera nan ta bisa. Kiko bo ta hasi ora parse ku orashon no ta funshoná? Ki porsentahe di bo orashonnan Dios a kontestá? Kiko bo ta hasi ora parse ku orashon no ta funshoná? I ta komo bo ta papia ku bo mes, motivá bo mes, pero unda e poder ta? Ta komo si bo ta bo ta ta hipnose propio, bo ta papia, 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 anto hinka un kos den bo kabes, pero mi ta puntra awe mainta di bèrdat, kiko bo ta hasi ora parse ku di bèrdat orashon no ta funshoná? Bo ta claim Dios su promesanan, mi sa si reclama Dios su promesanan. I bo tin Bijbel den un banda ki ban tur e promesanan di Dios, bo ta resa nan, lo mi ta ku bo ora bo ta parti di e awanan. Ningun malesa lo acerca bo, lo mi ta ku bo, e candela ki lo no kima bo, i bo ta sinti bo kima te bo ta shinishi, bo ta hole kima caba bo t'ei. Ki bo ta hasi ora ku e promesanan di Dios ta ki banda i djaki banda, bo ta biba un kos totalmente otro i diferente. Tur loke bo a pensa, tur konseho nan a bisa bo, bo a sigui, pero e kos no ta funshoná. Awe mi a intalá mi pa bisa bo, ruman, bo no ta bo so. Dios su silensio no ta nifiká ku Dios no t'ei. Dios su silensio no nifiká ku Dios no ta skucha bo. Hopi bia bèrdat mester di fe, un grado haltu di madures pa move padilanti ora den situashon difísil bo roga na Dios i Dios ta silensio. I mi sa bo kasi tur di Dios su yunan Dios su hòmbernan grandi ta tin momento ku nan tambe sinti Señor no t'ei i por a deskurashá i desanimá. I laga mi bisa bo meinta, no ta un piká tampoko. Laga mi ripití un bia mas, eksperenshá emoshonnan manera frustrashon, desepshon, desesperashon òf bo ta rabia. E no ta un piká. Dios sa. No por nada nos tin un sumo saserdote ku por toká ku nos sintimentunan. Di p'esei bini e trono di grasia ku konfiansa, pasobra Dios ta komprondé bo. E ta komprondé bo awe-mainta. Na promé lugá, danki Dios awe-mainta ku bo no ta bo so. Oh, ki sentido di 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 relief awe-mainta ora bo komprondé ku hòmbernan grandi di Dios tambe pasa den kosnan fèrfelu. David Konsiderá un dje hòmbernan grandi di Dios. Kasi kosnan maravioso pa Señor. Di hòmber Dios ta bisa na final, E ta segun mi kurason. Wak Salmo 83 versíkulo unu i dos awe mainta. Pa bo sa ku bo no ta bo so. Salmo 83, versíkulo 1 i 2. Salmo 80, awe mente skucha, skucha bos, skucha bos di Señor. Salmo 83, versíkulo 1. Oh, sal, amo ta bisa na vários okashon, ma un ku ta mas dramátiko si esta Salmo 83, ora e bisa, No warda silensio, oh Dios. No keda ketu, oh Dios. No keda sin aktua. Bon ta bo so e mainta. David tambe, e homber segun kurason di Dios, a sklama, Señor, ki ta pasando aki? Pasobra mira, bo enemigunan ta borotá. Ok, esnan ku ta kontra bo, ey, esnan ku ta kontra bo, nan ta chèrchá mi as, mi ta birando kon chèrcha, Señor, mi ta bo yu. Anto esnan ku ta odiá bo a halsa nan mes komo si fuera nan a haña rason. E malbado ta prosperá. David a puntra Señor, versíkulo unu bia mas, su su grito awe mainta, O Señor, no warda silensio, o Dios, no keda ketu, o Dios, no keda sin aktua. Job, hòmber ku Dios ta bisa hòmber hustu, rekto, perfekto, ku ta apartá su mes di maldat. Tin un momentu bida kuminsá batié. E no ta sa ki ta pasando. Oh, derepente ta bin bientu, ta basha e kas abou, kaminda su yunan ta den i su yunan ta muri. Su sirbientenan ta muri, su bestianan ta muri. Kada be un ta bin bisa e tende aki, Ta mi so a keda na bida pa bin bisa bo ki a pasa. I tin un momento e homber ta puntra Dios tende aki, Señor, un momento. Anto Dios ta ketu. Kiko mi a hasi anto? Kiko? Mi ta un ta bo sirbidó mi ta, un ta un rekto mi ta. Hey, by the way, tin bia hende ta hasta manera, bo ta kòrda? Ya pasa nan? Ta tin e amigunan di dje ka bin serka dje mira akusá bo. Bo sa tin ora yu Dios ta pasa den kos, tin manda punta hasta koro bes basi. Djon sa ta kastigu e ta pasa. Ruman, awe mainta, kita bo man fecha yu di Dios. Tur ku e apunta, bo mira bo yu ta pasa krisis, pasa tormenta, bo mira un yu di Dios ta pasa tempu difisil, kuidou di burla òf chèrcha òf hari. Djon sa ki robes e ta hasi, djon sa kon hipokrita e ta, djon sa ta paga e ta paga. Hands off! Laga husgamentu únikamente pa Dios. Laga e únikamente pa Dios. Job ta bisa, Señor, kiko mi a hasi pa meresé esaki? Kiko mi a hasi? Maria i Marta. Bo a skucha e historia awe mainta. Un kas kaminda Hesus ta drenta tur ora. Nan ta manda yama Hesus. Esun ku bo ta stima nos ruman ta malu serka di muri. E kas kaminda bo ta bini, aki bo ta kómodo, aki tamba ta e muher ka hunta e pia di Hesus ku perfume, seke ku su kabeinan, ok. Un kas kaminda ta hasi orashon, un kas kaminda su su presensha ta, un kas kaminda literalmente Hesus t'ei. E ruman ta morto, malu pa muri. Mi ta makera mi a hasi tur klase di orashon. Nan ta yama tur bisiño pa hasi orashon. Nan a kustumbrá resa meinta, mèrdi. Nan a sigui resa, nan a duplifiká, triplifiká nan orashon, resa nuebe, dies bia pa dia pa Lázaro. Mi sirkunstansha ta birando mihó, pió, i bega na e punto kaminda práktikamente nan a realisá ta únikamente un milager. Tende awe mei di bo orashon ta Señor. Of bo a tende kaba ta un milager so por salba bo, salba bo yu. Nan ta manda yama Hesus. Ke speransa ku ora Hesus tende ta Lázaro, ta Maria, ta Marta, l'e laga tur kos para. L'e move tur kos i bisa, Laga mi bai Betania, pasobra ta mi yunan, ta mi amigunan, ta mi sernan stimá, hende ku ta adorá mi, ta hendenan ku ta ku ta men tur kos pa mi, nan ta importante pa mi. Oke, ta nan ta nan ta kurashá mi, ta nan ta sostené mi, ku nan mi por a sinta papia, einan mi por a kita mi sapato, habri fishidèr, einan mi ta kómodo. Ta ei mi ta biba, ei mi ta pasa mi tempu. Ora bo verwagt ku Hesus lo laga tur kos para rumbo pa nan, ta bin un silensio apsoluto. Pa kuater dia e no ta blo, e no ta move, e no ta bisa nada. Magina bo ora ora pasa, anto e ruman ei ta muri. E ruman ei ta muri, bo t'ei awe mainta? Ki bo ta hasi ora bai manda yama riba Hesus? E situashon tabata kritiko. Bo hasi orashon, bo a sklama, bo a pidi pa depositá tur kaminda ku di orashon bo bai, lanta mardugá, anochi, bo a yuna, bo a hasi tur kos. I tòg bo ruman mi sa kiko den bo a muri. E ora Hesus yega di bèrdat, bo sa ku ni afó nan kere bin. Bo sa ku ora Hesus a yega, nan a keda den kas. Despues nan di ku Marta bin pafó, Hesus ta ei. El a keda sintá paden, el a keda bira, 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 bèsi kiko? Bèsi kiko? Ki mi ta bis'é? Si mi mira e ta un guanti mi ka ni pas'é bisa unda bo ta ta, to? Ki mi ta bai hasi? Ki mi ta, ki mi ta bis'é? Ki mi ta bis'é? I bèrdat lo e top'é, bo sa ke ta bis'é? Ku tristesa. Si bo ta t'ei, mi ruman lo no a muri. Laga mi sa bo, mi sa kon lo a bis'é, pero ku un grado di pa pa touch su konsenshi di Hesus, no? Laga mi se, laga mi parafraseer e, Un taki bo ta kome? Un taki bo sa bin tur dia? Un ta bo amigunan no sta? Bo por trata hende, bo por trata bo sernan stimá asina aki? Ke bo bin hasi awor aki? Ke bo bin hasi awor aki? Ke bo bin buska awor ku ta lat? Ke bo bin buska awor ora nos di mas mester di bo bo no ta tei? Mihó bo keda kaminda bo ta eigenlijk, ha? Ke bo bin hasi awor? Asina Bijbel ta bisa, Marta di awor, si bo ta ta tei, mi ruman lo no muri. Esun a keda paden, ni sali, ni sali bin. Di bin hasi kiko? Bin hasi kiko? Nan di kuné, Tende ki e ta yama bo. E Bijbel bisa, ora el a bula lanta pa bin pafó, henter ta multitud a su tras. Ta kere pa ora yega i nan e kuminsá bedei Hesus un tiki, nan bis'é, Bati man p'e. Bo ta kere un muhé ka sinta na bo pia, enkurashá bo, balorá bo asina aki. E kas kaminda bo ta stima nos aki bo no ta yega. Nton Bijbel bisa Maria a kuminsá, Maria si a touch su kurason, Maria ku no tende aki. Kisa Marta zundra esaki di, Mi kurason ta hopi, hopi, hopi kibrá. Pero banda kibrá, mi ta hopi desepshoná. Kuminsá yora so, kuminsá yora so. Si bo ta tei, mi ruman lo no a muri. Bijbel sa, e lágrima dje muher aki asta touch Hesus, su wòrdu konmoví. I un dje poko bia ku Hesus ta yora. E ta yora. Awor, ora bo yora, bo ta puntra, Wak, Hesus ta sa ki plan e tin kaba. Ma Hesus yora pa mustra bo ku el a komprondé e doló ei. E ta komprendé frustrashon ei. Abo ku ta yora, no wòri. Hesus ta komprondé bo. E no yora, e sa ke ta bai hasi. E por a bisa, Esta yora. Pero mi ke pa bo sa ku ora e kos bo no ta komprondé, Hesus ta komprondé bo. E por para den bo sapato, aleluya, we mainta. E sa den ki bo ta pasa. E sa den ki bo ta pasa, we mainta. E ta komprondé bo. E ta komprondé bo sintimentu. E ta komprondé bo frustrashon. E ta komprondé bo desepshon. E ta komprondé ku awe bo no yega ni resa mes. E ta komprondé ku bo pasa un siman sin habri bo Beibel pasobra bo ta sta frustrá, fadá. E ta komprondé bo. Bo tin kuater siman e bini e kas di Dios, mi no ta bai niun. Besi kiko? Besi kiko? E ta komprendé bo awe. No wòri. E ta komprendé bo. E ta komprendé di obe di lágrima. E ta komprendé bo frustrashon. E ta komprendé bo. Awe mente mi ke pa bo sa, e ta yora sam sam ku bo. E ta yora sam sam ku bo. Dios ta komprendé bo awe. P'esei mi bisa bo no ta un piká ekspresá bo sintimentu komo bo ta sinti ku Dios. Pero un momento, pero Hesus mes, un momento, e tambe bin pa entrega su bida. Pero ora e carga bira pisa, ora e ta riba e cruz ey, boracha aki banda, oh, hinca cu sper den un solo cayente, oh, e ta riba e cruz, e tambe ta sclama, Elohim, Elohim, lama sabachtani, mi Dios, mi Dios, pakiko bo a bandoná mi? Asta Hesus a sinti ku su Tata a bandon'é, ke mi no wòri ku nada. Hesus mes a sintié i a bib'é. E pueblo di Dios. Éxodo capítulo dos, capítulo tres. Kuatershen añ den sklavitut, den sufrimentu, den doló, den humiyashon, generashonnan den humiyashon. Beibel ta bisa bo den Éxodo, ora Dios ta yama Moises despues kuatershen añ, tende ki Dios mes ta bisa aki, Mi a mira nan sklamashon. Mi a mira nan sufrimentu. Mi a mira nan sufrimentu. Mi a tende nan sklamashon i mi ta konsiente di nan sufrimentu. Ke men Señor ta bisa wak, mi tin, paske mi kuatershen aña sin Dios intervení. Anto Dios ta bon bon konsiente. E di, M'a mira boso aflikshon, m'a mira boso sufrimentu, m'a tende boso gritu, mi ta konsiente, m'a mira bo aflikshon, bo situashon, m'a mir'é. Te ora kuatershen i piku aña yega ta bisa, Awor mi ta bin aden. Awor ta mi tempu. Oh, aleluya. Pero e mainta, mi ke pa bo sa bo ta sirbi un Dios ku no ta kabichá ni pega soño. Lain por un splika bo e mainta i loke Dios ta revelá na mi mes tambe hopi bia. Komo bo deal ku ora aparentemente bo Dios ta silensio? Number uno, bo tin di kòrda i sa bo e mainta ku Dios ta soberano Dios. Laat mi bisa palabra atrobe. Dios ta soberano. Dios ta todopoderoso. Dios sa tur kos. E ta omnipotente. E ta omnisiente. Niun hende a kree e ta Dios. E ta hasi loke e ke pasobra e ta Dios. E a traha tur kos. E ta hasié na e manera ku e ke, ku e hende ku e ke, na e ora ku e ke, na e manera ku e ke, i niun hende no tin nada bis'é. Esei ta un soberano di bèrdat. I ta Dios so ta soberano, bo mainta. I bo tin di realisá ku bo Dios ta soberano. Di ken por instruí Dios? Ken por instruí? Ken por instruí Dios? Ken por bisa Dios kon bo tin di hasié? Awor mi ta kòrda ku bo Dios ta soberano. Isaías 55, versíkulo ocho i nuebe ta bisa asina aki, Mes leu ku shelu ta fei tera, mi pensamentunan no, no ta bosan pensamentu, i mi kaminda no ta bosan kaminda. Maria ku Marta pensa ku Hesus ta bin kura Lázaro na ruman. Pero Hesus, Dios, Emanuel, Dios ku nos, su pensamentu mi ta bin lanta un morto pa e gloria di Dios keda manifestá. Bo ta komprendé dikon Dios ta ketu tin biaha? Pasobra su kaminda no ta bo kaminda ni di mi, su pensamentu no ta di mi, pero obviamente atenshon, su kaminda ta mas haltu ku esun di mi, su kaminda ta mihó ku esun di mi, su plannan ta mas grandi ku esun di mi. Haleluya! Dun'é un aplauso awe mainta. Ora bo no ta komprondé, ora bo no ta komprondé, aplaudié tòg. Ora bo menta, Jeremias a bisa bo, Mi sa e plannan ku mi tin pa boso. E plannan no ta bosan destrukshon. Awor nos ta lesa e teksto riba Jeremias bintinuebe djeson. Pero e teksto e no ta kuminsá einan. E ta kuminsá akinan, Ora e tempu apuntá yega, lo mi trese boso bèk. Bo sa ke Beibel ta bisa? Dios a permití su pueblo setenta aña den Babilonia. Nan ta sklama ki dia, Señor? Ki dia? 70 aña, Señor di, ora e tempu ku ami a stipulá yega. Awe mainta sabi, bo ta sirbi un Dios soberano ku tin su tempunan stipulá. Amen? Ku tin, e, e, Palabra di Dios ta bisa, tin un tempu apuntá pa tur kos bou di sol. I e tempu ei ta stipulá pa e Dios eterno, e Dios soberano, e Dios omnipotente, e úniko Dios berdadero. Awe mainta, na promé lugá, pues su kaminda no ta nos kaminda. E di ora e tempu stipulá yega. Ora e tempu apuntá yega. Tin un tempu pa tur kos bou di solo. Habakuk kapítulo unu versíkulo dos. Ora e pregunta wòrdu hasi, tende ki Señor ta kontestá Habakuk aki. Habakuk kapítulo unu versíkulo dos. Habakuk, Testament Bieu, un dje profetanan importante menor. Habakuk kapítulo unu versíkulo dos. Tende ku ora ora hende puntra Dios e pregunta, i Dios tin su tempunan. Ki te ki tempu, Señor? Tende ki e profeta puntra Dios. Tende ki, O Señor, te ki tempu lo mi sklama pa yudansa? E pregunta ku nos tur tin, Pa kuantu tempu bo ta keda ketu? I Habakuk ta puntra, bo ta profetanan grandi di Dios ta puntra, Pakiko bo no ta tende? Bo ta surdu bo ta? Ta siegu bo ta? E di, Mi ta sklama na bo. Violensha! I tòg bo no ta salba. Mi ta sklama na bo, pero bo no ta tende. Pero ban Habakuk kapítulo dos, versíkulo dos i tres. E mester kontestá su mes. E mester kontestá su mes. Ti pensa ki ora ei? E ora Señor a kontestá mi. Ma repará, ora bo puntra Dios si bia nos a tarda. Anto no kuminsá puntra Dios masha kos, ha? Ora Job a bai puntra Dios, no Job a puntra hende ki dikon, dikon, Dios, ah, puna bo ke puntra? Bo ke purba na komprondé mi? Bo ke sa mi kamindanan? Bo ke komprondé mi pensamentu? Hala bo famara. Tur ku a ta puntrando Dios, kuestionando Dios, dikon esaki, dikon esaya, dikon. Bo ke puntra Dios? Hala bo famara i duna mi un kontesta awor. Unda bo tabata ta ora Dios a funda mundu? Riba kiko tera ta kologá? Kon e ta drai den espasio sin kai niun kaminda? Bo por splika? Bo tei ora Dios a pone solo, mundu ta drai rondó di solo, luna rondó di mundu. Bo por splika? Sin kai, sin sali for e esfera, sin bòt, sin otro, bo por splika? Wèl, dia bo por splika, e dia ei bo ta kuminsá bisa Dios awor, e ora bo puntra Dios. Dia bo por splika. E di ku, e di ku Job, unda bo ta ta? Di kon aba nanse? Ki kontesta bo tin? No laga Dios kuminsá puntra bo obviamente. So e puntra Dios pa e no bisa bo mara fa. Muhé bo ta? Bisa shimi. Hòmber bo ta? Bisa kason. Pasobra ami ta puntra bo do ko awor si bo por kontestá mi. Unda bo ta ora mi sa lamante aki bo ta yega? Ki ta sostené mundu? Riba kiko nan ta sostené e mundu den espasio ei? Kiko tine tené? Bo tin kontesta? Bo tin kontesta? Awor abo ta silensio, bèrdat? Keda ketu si e puntra Dios. Pasobra ora Dios puntra bo, abo ta keda ketu. By the way, no a bisa bo, keda ketu i sa ku ami ta Dios. Ken bo ta pa puntra Dios? Nada. Habakuk bisa e ora ei, e ora Señor kontestá mi, Skibi e vishon i grab'é riba e tablanan pa esun ku les'é por kore. Versíkulo tres. Versíkulo tres. Pasobra E vishon lo ta pa un tempu stipulá. Dios tin un tempu apuntá pa kada kos. E ta pura yega na e fin i e lo no faya. E loke ku Dios bisa e no ta faya, pero e tin un tempu stipulá. Maske e tarda, sper'é, pasobra e lo bin sigur i e no ta tarda. E no ta tarda. Ke mi riba Dios su tempu ta perfekto. E por tarda pa hende, pero Dios su tempu ta simplemente perfekto. I mi a deskubrí ku Dios su tempu ta mihó ku mi tempu. Hasi riba tera mi mira algun bia, danki Dios ku Dios no a kontestá mi na mi tempu manera mi a pidié. Laga mi bisa, hasi riba tera aki mi a mira kosnan. Segun bo biba largu bo ta mira pasobra den tempu ta revelá hopi kos, ha? Tempu lo revelá hopi kos, tempu lo revelá hopi kos. Bo ta kuminsá di danki Dios. Bo mes den bo lo mira no. Danki Dios, Dios no kontestá mi ni na e manera ni e tempu ku mi a pidié. Abo djis algo den bo graf derá mi sa na unda. Keda ketu. So Dios ta Dios, Dios ta soberano. Abo no konosé mañan, mi tampoko. Bo konosé eternidat? Ki te pasa mañan? Bo sa ku bo te aki binti aña? Ki te aki shen aña? Bo sa? Bo no sa nada. Kende bo ni bisa bisa wela? Kende bo bisa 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 wela? Ki bo sa? Ni di bo generashonnan bo no sa. Ni di loke a pasa bo no sa. Laga mi puntra esaki, Kende bo bisa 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 wela, mi ruman Wenster? Bo no sa? Awo, ni loke a pasa kaba bo por a buska, bo no sa. Ta ki bo por bisa di mañan ku bo no sa? Keda ketu, hush, keda ketu i sa ku Dios ta Dios. Keda ketu i sa ku Dios ta Dios. Amo a deskubrí awe madures ta esei tambe. Señor, abo lo sa. Bo ta Dios, bo ta soberano, bo ke lo mehor pa mi, pero hasié na bo manera, hasié manera bo keda. P'esei nos orashon ta mas tantu, Señor, Esun Señor nos resa, Bo boluntat so, el Señor nos resa, no? Un ta esei Señor nos resa, Bo boluntat sosodé na shelu meskos riba tera. Amen? Awor, Dios su boluntat, no, ta inkluí tambe Dios su tempu. Dios su boluntat ta Dios su timing tambe. Su bo, ta p'esei orashon, no, rei mi sa bo, mester kambia nos mas ku kambia Dios. Ta mira di awe meinta. Orashon mester kondishoná nos, no, pa aseptá Dios su boluntat. Pasobra tin biaha nos ka pre, bo orashon no por kambia Dios. Dios ta muchu Dios, pa ami mester pidi akor mi ta bòltu Dios su pensamentu. Orashon mester kambia nos. Bisa, Señor, mi ta kla. Kon ku bo ke, mi ke, o Dios. Bo boluntat sosodé. Mi no ta komprondé bo, pero mi ta oké kuné. Mi tin pregunta, pero mi ta oké kuné. Ami ta mira e otro, pero mi ta oké ku bo manera. Mi tempu, mi preferensha ta esaki, Señor, pero bo desishon ta oké. Mi ta rest my case. Mi ta rest my case. Mi no ta komprondé bo. Mi ta di akuerdo ku bo. Mi ta mira e otro, Señor, pero bo ta Dios. Riba tur kos, bo ta Dios. I mi sa bo ke lo mehor pa mi. I mi a siña aseptá Dios su boluntat. I den tempu mi mira, Dios semper tin rason. No, Dios semper. I esunnan ku mi no a mira riba tera aki, mi sa ku un dia lo mi komprondé Dios. I lo bisa, Señor, bo a hasié bon. Tin pregunta ku mi no tin kontesta p'e, pero mi sa ku un dia lo mi sinta na su pia i ora e splika mi dikon mi a hasié na e manera ei, na e tempu ei, lo mi alab'é i bisa, Señor, bo a hasié bon. Si bo mester bolbe hasié, hasié na e mesun manera ei, pasobra bo ta Dios. Aleluya! E Dios mester bai mainta. Keme numero uno, Dios tin su tempu. Pero mainta, i dos rason ku nos no ta tende Dios. Pasobra skuchadónan no ta tende. Dios a silensio pasobra e skuchadónan no ta skuchando. Laat mi mi mes komo hende. Algun dje rumannan konosé mi masha masha bon mes. Ruman Rutsellen aki. Bo sa si mi ta predikando kinan. Mi ta papiando asiki. Dos hende mi sa papia ki banda, Dios yuda mi. Mi ta wòrdu distraí. Mi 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 despensa si algun bia mi hasi. Mi bisa ruman, por fabor silensio un momento. Mi mi ke bo kom asta komo hende. Ora bo ta papia, bo ta ministrá, bo ta revelá kosnan, si hende ta papia, e ta bisa, ah, bo lo keda ketu. Dus hopi bia, hopi bia, Señor ta silensio pasobra nos no ta skuchando Dios. Nos ta nos ta papiando ketu bai. I mientras nos ta papia, Dios ta silensio hopi bia. Pa bo skucha Dios, bo tin di keda ketu. Bo bisa bo tin bia hende mester stop di papia. Si bo ta papia tur hende, makina bo ta predica, tur hende ta kuchi kuchi ban di otro. Tin un momento mi di sa mi ta ba bai bisa pasan keda kuchi kuchi, keda papia numa bai to. Bo mainta hopi bia Dios ta papia, pero nos un ta tende. Nos no ta kla, anto bo sabi kon nos ta kla pa tende? Si Dios no papia kos manera nos ke, na e tempu ku nos ke, nos no ta tende. Bo no ta kla pa tende. Dios ta papia bisa bo tende ki dama soltera, e hòmber ku mi tin pa bo. Te gai di 60 i pico aña ke be limpi, delegá ku bo no ta gusta niun tiki, bo mir'é so ta traha bo nervio, bo sangre ta bai kuné. Bo ta kla pa tende? Bo ta kla pa tende? Ora e bisa bo, no, no, e homber mi tin pa bo ta gai kabel limpi, 60 i pico aña, ku ta, ku bo, bo wak eso, mi sanger no ta bai kuné. Awel mi ta bisa bo, bo no ta, bo no ta kla pa tende nada, bo ta ei? Hopi bia nos no ta tende paso Dios ta papiando kos ku no ta segun nos espektativa, nos deseo, nos plan, nos ilushon. Bo di bisa bo el hasi loke bo ke. Keda resa. Keda bin pone kuantu kada orashon ku bo ke. Keda resa bisa Señor, no, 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 manda tal, manda un mayen, un madiki, esei no for my dead body. Aba keda resa bo ta mira. Nada un ta pasa ruman. Keda bon Señor e bin. Tin bia bo tuma mal desishon a drenta ku hende robes bo pone slai sota bo ta ei, pasobra bo ke tende Dios. Hopi bia nos no ta tende pasobra nos no ta skucha, pasobra hopi bia nos no ke tende loke Señor ta bisa na nos. E no ta nos deseo. I hopi bia nos no ta tende pasobra nos no ta kla pa tende Dios su kontesta tampoko. Ta puntra bo obviamente, Bo ta kla pa tende no? Bo ta kla pa tende no? Bo sa kuantu bia Ora ta siso pa ke tende, ha? Bo ta kla pa tende, bo ta bini puntra Dios to? Bo ke tende no? Yo bibia ora ta no nos no ta tende. Niun no ke tende no. Anto Dios tin bia ta bisa no. Dios e ta bisa no. Anto hopi be ora Dios bisa no, nos no ta kla pa tende e mensahe no. Keda insisti. Mi ta kere tin bia Dios ta bisa bo, bo no ta tende mucha. Kabesu keda resa. Ki ora ke tiene bisa bo ta na rudia, el a bisa bo no. Bo ta na, mi tin Dios ke nega klap bo i bo bisa bo basta mucha. Mi bisa bo no kaba. Mi no bisa bo no. Anto ora bo ta no, bo no ta tende, bo ta sigui resa, keda pidi. E di, mi di ku bo, mucha mi di ku bo no. Bo ta insisti ketu. Tin algun nos pari klap di Señor, bo sa? Pasobra nos no ta kla pa tende no. Asta Dios su no nan tin un bon propósito, mi ruman. Asta Dios su no nan tin un propósito awe mainta. Mi ke pa bo sa esei, ok? Bo ta, bo ta kòrda den e tempu di Samuel tambe, Dios ta bisa, por ehèmpel, ku e, e, bo ta kòrda, Beibel ta bisa nos ku den e tempu di Samuel, Elí, e profesia ta skars. Dios ta papia poko. E pueblo, e iglesia tabata morto, friu, nan no ta tende. Bo sa dikon? Elí no kier a tende, Dios a spiert'é di su yunan, e komportashon di su yunan, ma e no kier tende. Right? I Dios a yama Samuel, ke mi hopi bia, si nos no ta tende spiertamentu, nos no ta tende. Laga mi sa bo be mainta. Hopi bia tambe pa nos tende, Dios mester skudriá nos kurason pa desobediensia. Tin bia nos mester konfrontá nos mes ku Dios tambe. Tin bia nos tin di rekonosé ku nos tin kurasonnan ku nos a bira, nos no ta tende. Bo sa dikon? Nos orea, i mas ku orea, nos kurasonnan a bira duru. Bo ta insistí den maldat. No skucha bon, ruman. P'esei no insistí den maldat. Bo sa ke Beibel ta bisa? Tin un momento bo ta insistí den maldat, bo kurason ta bira duru, bo no ta tende Dios mas. Dios, e Spiritu di Dios a bisa bo klaramente promé bia, no bai ei. Esei no ta di bo, esei no ta korekto. Pero bo no ke tende. Señor, bo ta, pa bo, bo mester bisa Señor kasi no, no, no bisa mi nada. No bisa mi nada. Lei mi sa bo. Kuantu bia bege hasi, bo, bo tin, bo tin, bo tin un maldat te be hasi. Tur hende hasi maldat. Un kos ku bo mester hasi. Kuantu hende ta kla pa bisa, hasi un orashon den momento, Señor, Señor, lei mi kai na rudia, Señor, no, no laga mi hasi e maldat aki. No importa kiko ta. Bo no ta hasi orashon. Casi bisa mi Señor, no bisa mi nada wok, e susei, ende di hasi oracion, ende di hasi oracion, e, e, bro, ke mi ba propone pa maldad den bo curason y bo no ta tende nada. P'esei si bo tende bos di Dios, no hasi bo curason duru, si bo ta stop di tende bos di Dios. Awe mester hopi mester arepentí, bira for di mal kaminda pa tende bos di Dios, bira for di piká pa tende bos di Dios, bira for di kosnan skur pa tende for di Dios. Habri kurason, bisa, Señor, ata mi aki. Rekonosé mi por ta débil, Señor. M'a faya ku bo, Señor. M'a peka kontra bo. Ma bo ta tende Dios su bos. Awe mainta hopi no ta tende bos di Dios pasobra nos a sera nos kurasonnan den maldat i no a konfesá Dios komo Dios. Puntra Señor awe skudriá mi. Number tres, hopi bia Dios ta silensio pasobra e situashon ku bo ta den òf ku mi ta den ta e boluntat di Dios. E situashon ku ami ku bo ta den ta boluntat di Dios. Awor makina bo, bo situashon ta e boluntat di Dios, i bo ta rogando Dios tende ki saka mi fo'i dje. Nada un ta pasa. Nada un ta pasa. Hopi e situashon ku nos ta den ta e boluntat di Dios. Tin bia ta asta Dios su boluntat pa e sirkunstansha ei no kambia. Ai ai ai, no bo tende. Ah? Bo ta kla pa aseptá e sirkunstansha komo boluntat di Dios? Bo ta kòrda apòstel Pablo den dos Korinto diesdos ocho, el a bisa Señor un bia tende aki, Señor, tin un sumpiña den mi karni. Tin un sumpiña den mi karni, tende aki. Tin un kos ku ta primi, ku ta pui, ku ta kousa doló, sufrimentu, bèrgwensa. Pablo di as, e ta mira un bòftá di Satanas. Diabel a dal mi un wan, e di un bòftá di diabel. E di, di e kos aki, no bisa kiko e ta, yena bo sumpiña awe mainta. Yena mi sumpiña awe mainta. E di na tres okashon e di ku Señor, kit'é fo'i mi. Señor keda ketu ketu, e no a kita nada fo'i Pablo. E di ku Pablo, Mi no ta kita bo sumpiña. Mi kontesta ta no! M'a keda ketu, bo sa dikon? Pasobra mi no ta kita bo sumpiña. Mi grasia ta bai ta basta pa bo, pasobra den bo debilidat mi fortalesa ta wòrdu manifestá. Amèn! Pablo a bisa asta, Pa mi no bira orguyoso, independiente, sobresaltá, Dios a permití e sumpiña ei pa tene mi humilde. Ku e tin kos ku Dios lo permití den bo bida pa tene bo humilde, pa bo ta su instrumento. Ke ora Dios no kita e kos, Dios no kontestá algun bia, e ke bo keda den e sirkunstansha ei, pasobra asina e por usa bo pa su honra i su gloria. Ta p'esei e Beibel ta bisa nos ku tur kos ta obra huntu pa bon P'esei nos ta stima Señor, ku ta yamá segun su propósito. Bo no kòrda ora Hesus tambe sklama i bisa e Tata, Si ta posibel, kita e kopa aki fo'i mi? Ora el a sklama, Tata, pakiko bo a bandoná mi? Ta ta Dios su propósito. Kon el a salba hende si el a bai su fishi krus ei? Kon e por? Ke men hopi bia e sirkunstansha ta Dios su propósito. Dios ke e sirkunstansha ei komo Dios soberano pa su boluntat sosodé. I mi ke pa bo sa ku tur kos ta obra huntu pa bon pa esnan ku ta stima Señor, pero wak e di dos parti, Pa esnan ku ta yamá segun Dios su propósito, ke men den Dios su plan e tin su kamindanan tambe, den su propósito e tin kaminda ku no ta di bo ni di mi. Amèn. P'esei awe men ta konfia Dios tòg. Ke men e sirkunstansha tin bia Dios ta permití bo den dje pasobra eiden e kaña bo, ta eiden e por usa bo, ta eiden bo ta su instrumento, einan bo ta kai na rudia, einan bo no bira arogante, einan bo ta bira sensibel, amèn, einan bo ta mi ta kla pa tende Señor. Einan bo ta keda dependiente di Dios hopi bia. Bo sa tin kos ku Dios saka bo for dje pa lubida Dios? Bai riba bèrdat hopi bia hende na ke kontesta bo orashon despues dje nan bandona Dios. Bo no mira e pasa? Hende ku Dios, dia Dios a kontesta nan dato. Dato! Na bai. Pasobra nan nan aparente kontesta. Dios lo mantene bo algun bia. Pa bo ta un instrumento. E di kuater punto abiamento. Yega no final un chisi. Um, hopi bia nos no ta tende, of nos por skucha Dios su silencio, i nos por tende, pasobra nos no ta bai kaminda Dios ta papia. Hopi bia bo no ta tende Dios, pasobra bo no ta bai kaminda Dios ta papia. Dios ta papia den su palabra, tòg? I di hòmbernan santu inspirá a papia e skibi. Mi ta puntra bo awe, bo ta bini bo Skritura tur dia? Hopi nos no ta tende Dios pasobra bo no ta bai kaminda Dios ta papia. Kuanti nos ta bai Skritura tur dia, bisa Señor, papia Señor, papia Señor, bo sirbidó ta tende. Kuantu bia bo a habri mente bisa Señor, mustra mi bo palabra bo mente. Bo ta mira kon Dios lo papia na bo. Hiba bo na tekstnan papia, bo no ta bai kaminda Dios ta papia. Lei bisa bo sa kada bia ku mi mester papia na e pueblo di Dios, bisa Señor, revelá mi kiko papia na bo pueblo. Awe tin un hende ku Dios mester a revel'é algu, ha? Tin hende ku awe nan su breakthrough, pero el bisa, no, mi no ta bai, òf awe no. Anto bo sa ku Dios lo san'é. Sa kuantu bia tin e ta yama mi tin bia den siman, por mas tur dia praktikamente pa counseling bisa kisaya. Mi ta bisa hende, mi ruman, si bo ta ta djasabra ei no, òf djadumingu ei, no si mester dje seshon di counseling, aki Dios lo sana bo. Pero bo no ta bai kaminda Dios ta. Awe mainta kaminda Dios ta papia, e kuarto te patras ei. E kuarto bo so ku Dios. E kuarto privá ei kere mi. Ora bo ta bo so, bo dal e porta ei sera bo tras, Bijbel ta bisa bo, e kuarto privá ei ten bo so ku Dios, intimidat ku Dios ei. Dios ta papia mi ke bisa bo. Si tin ora ku Dios ta papia, ta ora bo kita tur opstákulo. Tur kos ku ta stroba bo di tende Dios, bo ta kita e televishon, bo pone kasá un banda, bo pone telefòn un banda, bo a sera e porta i bo ta bo so ku Dios. Dios no ta silensio den bo momento di intimidat ku Dios. Ta papia den bo ser, den bo espíritu bo sa ku Dios ta papia. E ke sosodé ku bo bai bin un dia sin sa di unda. Bo a bin, bo ta kansá i kargá, ruman. Awor bo tin invitashon, bo di awe laga mi bai tende palabra di Dios. Ora bo kaba bo ta puntra, Bon, ruman Isenia, ken a konta bo mi redu? Ken a konta bo mi kos? Anto si tur hende invitá bo, ta bisa sigur, Bai, bo bai bisa pastor mi kos, ha? Bo bai papia kuné. Sa kuantu bes Dios ta reba su Dios, Dios bon? Dios ta revelá su kosnan. P'esei si bo ta kaminda Dios ta papia lo bo tende e bos di Dios. Ta kaminda Dios lo bo tende e bos di Dios. Señor ta papia di berdad. Lo bo mustra bo kosnan. P'esei Dios ta papia awe mainta. Den e kamber privá, den sirbishinan, pero awe mainta mi ke bo skucha un bon. Bo sa ora Dios a yama bo, tur Dios su yunan tin un yamado selestial riba nan bida. Ora el a yama nos, e di, Mi a yama bosnan pa bosnan ta mi disípulonan. El a duna nos un gran mandat, e di, Bai i hasi tur nashon disípulo di mi. Hala hende na mi. Ora bisa, Señor, manda mi. Usa mi, Señor. Laga mi bisa bo, Dios ta revelá bo kos ku bo mes ta spanta mi ke bisa bo. Dios ta bisa bo na kiko bisa na ken. Kiko deklará na ken? Awe mainta, ora bo ta instrumento di Dios, bo bisa, Señor, ata mi aki, manda mi, Señor, usa mi komo instrumento, kumpli bo yamada. Señor lo papia ku bo, so bisa bo ki e ta bai re, e no a bisa bo, Spiritu Dios lo revelá bo loke bo tin di bisa, di loke tin di bini, lo e revelá bo. Dios lo revelá bo kosnan. E di, Boso lo di mi testigunan na Jerusalèm, ke mi awe mainta. Segun bo ta instrumento di Dios pa ekspandé Dios su Reino, Dios lo papia na bo, pa bo papia na otronan. Konkluyendo awe mainta punto number sinku, Hopi bia ora Dios ta ketu, pasobra Dios ta kla pa revelá kosnan ku si no ta pa e silensio bo no por komprondé. Tin bia Dios ta ketu ta pa prepará bo pa revelá bo kosnan ku di otro manera e no por revelá bo. Laga mi sa bo bem ainda. Dios tin bia por revelá bo kos, ta den tormenta so e por revelá bo. Tin kosnan ku Dios lo revelá bo únikamente den tormenta. Tin bia Dios, wak, tin ko, Dios, laat mi bisa, lamentablemente tin bia, di, tin kos ku Dios lo no revelá bo, sino den mal tempu, den kontratiempo, den bo prueba, den bo difikultat. Pasobra no tin otro manera pa e revelá. Ke mi a wema ainda, ora Dios ta ketu, keda ketu, paso revelashon ta na kaminda. Amen. Ora bo den e tormenta, nada no ta pasa, bientu ta supla, nada no ta pasa, Señor bisa boso, mi ta bai revelá bo kosnan. E no a bisa bo, wowo no a mira, orea no a tende loke Dios tin prepará pa esnan ku ta stim'é. Ke ta bisa bo, wowo no a mira, Ora e no a tende. Ke men di esnan ku Dios tin prepará pa su yunan. Ke men tin bia ora bo no ta tende, ni bo no ta mira nada, pasobra Dios ta preparando kosnan ku bo no por imaginá bo. Amèn. Ke men awe meinta, tiu hende awe meinta, stòp di desesperá. Stòp di rabia. Stòp di frustra. Dios ta bezig ku bo, preparando pa kosnan mas grandi ku bo por pidi òf pensa awe meinta. E Dios ku bo ta sirbi awe meinta. Hopi bia Dios su silensio pa Dios por revelá kosnan. Tin bia pa Dios prepará nos pa kosnan grandi. Bo a mira? Maria i Marta, Dios a keda kuater dia. Bo sa dikon? Pasobra nan a spera Hesus dis bin lanta òf duna un hòmber malu lant'é. Alai mi bisa bo, si Hesus a lanta Lázaro, òf si e ta malu, el a bin, e tin un grip duru, nan lo bisa, ay no, e koe tin un porshon di hende ta lanta normal. Ok? Tin hende gewoon ku despues tantu dia ta lanta. Pero ora kuater dia a pasa si, no bin ku niun kuenta. Ora kuater dia a pasa si, ke kurpa ta hole, ke ta putri kaba, ta Dios. Algun bia Dios lo tarda pa tur hende sa ku ta Dios i solamente Dios. Tur dia lo dobla i tur lenga lo konfesá ku Señor ta Dios. Ke mi hopi bia Dios su tardansa ta pa revelá kosnan mas grandi ku lo deklará ku Dios so ta Dios. Ke el a bisa nan fe tempran? E di e malesa aki no ta pa morto, sino pa kiko? E gloria, e Yu di Dios wòrdu glorifiká. Algun bia Dios ta silensio, e no ta intervení, pasobra e ta bisa di kosnan glorioso. Haleluya! Awe mi tin miedu Dios ta silensio pasobra tin kosnan grandi na kaminda awe mainta. Ke men, en bes kuminsá alabá Dios, pasobra tin kosnan grandi na kaminda di bèrdat. Oh, en bes e kuminsá alab'é tòg, oh, yam'é danki, anke bo no ta komprondé. Pasobra tin kosnan grandi na kaminda. Dios su tardansa hopi bia. Ta pasobra simplemente kos ku tin ta grandi. Bo ta kòrda el a bisa un bia, Pidi. Sigui pidi. Sigui buska. E di pidi lo bo haña. Buska lo bo risibí. Ma tende aki na final. Pero sigui bati. Anto porta lo wòrdu abrí pa bo. Ke maba meinta, warda rust riba Señor. Termina ku e tèks bunita aki, Isaías 40, versíkulo 31, mi ta terminá ku awe meinta. Sigui resa, sigui alabá Dios. Ora Dios ta silensio, mi ruman, tin cosa maraviyoso na kaminda. Kos mas grandi ta bin surpasá bo espektativa. E silensio bisa bo, mi no ta bisa bo e kura un hende. Mi tin ke den eternidat. Mi tin sabe kura, mi ta bis lanta un morto. Mi ta bisa un kos ku bo no por splika. I tur onor i gloria lo ta na Dios. E buki di Isaías, nos ta terminá obviamente, Isaías, Isaías 40 versíkulo 31. Mi praise team ta. Nos por canta un alabanza masha bunita obviamente. Isaías 40, 31. Nos último tekst obviamente. Isaías 40, versículo 31. Isaías 40, 31. Y praise team preparándose pa sirbi un Dios maravilloso mi ke bisa bo. Ama siña alab'é den tur sirkunstansha. Gradisié pa tur kos. Ora mi no ta komprondé, mi ta alab'é tòg. Ora e kos ta boso di mas, pasobra e kos tin kos grandi na kaminda. Kende mi sa? Entre mas pisá e peso ta, para kedo ku e gloria ku ta na kaminda. Amen. E sufrimentu no ta digno pa wòrdu kompará ku e gloria. Isaías kuarenta, pone pa mi Isaías 40, e tèks, por fabor. Isaías 40, versíkulo 31. Atenshon obviamente. Esnan ku, esnan ku hasi kon? Spera. Ban lesa duru ku mi obviamente. Resa duru obviamente. Esnan ku? Spera mi keda rustig. Stop di hansha, stop di desespera. Esnan ku spera, anke Dios ta ketu riba Señor. Ke ta bisa? Nan lo haña kiko? Forsa renobá. Atenshon! Nan lo bula bai kon? Ariba! Ku hala manera kiko? Águila! Bo ta kla pa bati bo ala bai ariba? Stòp di desesperá! E kos, Dios a tarda pasobra loke ta bin ta grandi, loke ta bin ta mahestoso, loke ta bin ta bunita. Bo wowo no a mir'é, bo orea no a tend'é, e no a subi den bo kurason loke Dios tin prepará pa bo. Bo ta bula bai manera águila, i lo bo kore sin fatigá, i lo bo kana sin kansa. Na Dios sea honor i gloria den tur siglo i siglo. Amen. Señor, bo boluntat sosodé. Komprondé òf no, hasi bo kos. Señor, bo boluntat, kibrá òf no, bo boluntat. Mi ta sigui resa, mi ta sigui alabá, anke mi no ta komprondé bo, mi no ta entregá, Señor, pasobra bo ta Dios. Aleluya! Riba tur kos. Ki Dios maraviyoso! Kant'é awe mainta. Bo ta sirbi un Dios maraviyoso ku ta hasi kosnan ekselente. Lanta para henter bo kurason kant'é awe mainta. Mi ta sirbi un Dios maravioso ku ta hasi kosnan ekselente. E ta santu i grandi i todopoderoso. Señor ta bon pa mi. E solo mi adora, paso e ta merece mi amor. Ricibi e gloria y tur honor, Señor. Ta bo a lanta mi. Ta bo a lanta mi cu bo forsa y amor. No ta importa Den ki kondishon baya mi aden? Un kos so mi sa, ku mi Dios ta maravioso. Lo mi keda bis'é kuantu mi ta stim'é. Risibí e gloria i tur honor, Señor. Ta bo a lanta mi. Ta bo a lanta mi ku bo forsa i amor. No ta importá den ki kondishon baya mi aden. Un kos so mi sa, ku mi Dios ta maravioso. Lo mi keda bis'é kuantu mi ta stim'é. Mi ta sirbi un Dios maravioso ku ta hasi kosnan ekselente. E ta santu i grandi, todopoderoso. Señor ta bon pa mi. E solo mi adora, pas'e ta merece mi amor. Ricibi e gloria y tur honor, Señor. Ta bo a lanta mi cu bo forsa y amor. No ta importa Den ki kondishon baya mi aden? Un kos so mi sa, ku mi Dios ta maravioso. Lo mi keda bis'é kuantu mi ta stim'é. Risibí e gloria i tur honor, Señor. Ta bo a lanta mi. Ta bo a lanta mi ku bo forsa i amor. No, no ta importá. No ta importá den ki kondishon baya mi aden. Un kos so mi sa, ku mi Dios ta maravioso. keda bis'é kuantu mi ta stim'é. Risibí e gloria. Risibí e gloria i tur honor, Señor. Oh, ta bo a lanta mi. Ta bo a lanta mi ku bo forsa i amor. No ta importá. No ta importá den ki kondishon maya mi a den. Un kos so mi sa, ku mi Dios ta maravioso. Lo mi keda bis'é kuantu mi ta stim'é. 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 Nos ta stima bo, Señor. Nos ta alabá bo, oh Dios. Bo ta bon pa nos, Señor. Risibí nos alabansa, Señor. Risibí nos adorashon. Abo meresé tur kos. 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 Risibí nos alabansa, Señor. Risibí nos adorashon, Dios. Risibí nos adorashon, Hesus. Risibí nos kurason, Hesus. Risibí, oh Dios, awe. Abo so meresé, oh Dios. Abo so meresé, oh Dios. Nos alabansa, nos alabansa i adorashon, nos alabansa i adorashon. B'a krea nos pa alabá bo, Dios. B'a krea nos pa adorá bo, Dios. Risibí gloria, Señor, for di nos kurason. Risibí gloria i tur honor, Señor. Ta bo a lanta mi. Ta bo a lanta mi ku bo forsa i amor. No ta importá. No ta importá den ki kondishon maya mi aden. Un kos so mi sa, ku mi Dios ta maravioso. Lo mi keda bis'é kuantu mi ta stim'é. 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 Ruman Rutsela, Ruman Rutsela, yama Dios danki obviamente pa su palabra. Obviamente nos fe den Dios por ta grandi, aunke nos no ta komprondé, nos por spera riba dje. Pero mira ku riba alan di águila bula bai ariba pa kos ta maraviyoso. Obviamente, Dios su palabra tabata tremendo, ta berdat? Nos yama Dios danki pa predikador, yama Dios danki pa su palabra, pa su enkurashamentu, pa nos no desesperá ora ku nos no ta mira Señor aktua, ora nos no ta tende Señor aktua, pasobra awor nos sa dikon, ta berdat? Awor nos sa dikon Dios ta keda ketu. I obviamente nos yama Dios danki pa su palabra di berdat. Tata Santu awe meinta danki. Danki nos te ama bo Señor p'e Dios maravioso ku bo ta. Danki Tata ku bo palabra ta duna nos e sabiduria, bo palabra ta duna nos e konsuelo, bo palabra ta duna nos e komprondementu i bo palabra ta fortifiká nos Señor. Danki Tata Santu pa bo palabra djawe meinta i yuda nos Señor pa nos keda tene na abo. Ora ku nos no ta tende nada di bo, ora nos no ta mira bo intervenshon, laga ku nos por kòrda e predikashi djawe meinta, Señor, ku nos por komprondé dikon abo ta ketu i ku Tata Santu nos por buska bo aun mas, pa nos por tende di bo, pa nos por skucha bo bos i nos por mira e kosnan mas grandi i mas maravioso ku abo tin prepará pa nos, kosnan ku nos no por a ni pensa òf imaginá. Awe meinta nos ta yama bo danki, Señor. Nos ta yama bo danki di bèrdat pasobra palabra ta falta nos pa ekspresá e loke ku nos ta sinti dor di ta den bo presensia. Abo ta un Dios grandi i maravioso. Abo ta un Dios mahestuoso. I nos ta duna bo bèrdat tur onra i tur gloria. Ku bo nòmber, Señor, por wòrdu bendishoná, bo nòmber por wòrdu halsá p'e Dios maravioso ku bo ta. Danki, Señor, pa loke ku bo a hasi pa kada un di nos riba e mehinta aki. Bendishoná kada un presente, esnan ku ta skuchando tambe. Kompañá kada un ku ta bai kas na e momentunan aki, unda ku nan bai. Kompañá nan, Señor. Protehá nan, Señor, i trese nan bèk na un otro okashon. Ta nos orashon awe meinta, den e nòmber di Hesus. Bo tin ta mañan meinta un servisio evangelístiko bendishoná ku e tema, Ami i mi kas lo sirbi Señor. I djarason anochi un tremendo Bijbel study señal ku ta bisa nos ki ora nos ta riba e oloshi di Dios. Duna honor i gloria mi meinta. I tur honor Señor. Ta bo alentá mi. Ta bo alentá mi ku bo forsa i amor. No ta importá. No ta importá. Den ki kondishon mi a yami aden. Un kos so mi sa, ku mi Dios ta maravioso. Lo mi keda bis'é kuantu mi ta stim'é. Oh, risibí e gloria, risibí e gloria. I tur honor, Señor. Ta bo a lanta mi, ta bo a lanta mi ku bo forsa i amor. No ta importá, no ta importá den ki kondishon mi a yami aden. Un kos so mi sa, ku mi Dios ta maravioso. Lo mi keda bis'é kuantu mi ta stim'é. Mi ta sirbi un Dios maravioso ku ta hasi kosnan ekselente. E ta santu i grandi, todopoderoso. Señor ta bon pa mi. Esto lo mi adora, pas e ta merece mi amor. Ricibi e gloria y tur honor, Señor. Ta bo a lanta mi. Ta bo a lanta mi cu bo forsa y amor. No ta importa. No ta importa. Den ki kondishon mi a yami aden? Un kos so mi sa, ku mi Dios ta maravioso. Lo mi keda bis'é kuantu mi ta stim'é. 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 stim'é, mi ta stim'é. Lo mi keda bis'é, lo mi keda bis'é, oh Dios, kuantu mi ta stim'é. Lo mi keda bis'é, kuantu mi ta stim'é. Lo mi keda bis'é, kuantu mi ta stim'é. Lo mi keda bis'é, kuantu mi ta stim'é. God bless you. E palabra di Dios. Ora ku ketu sabi ku sobra Dios ta Dios. Dios. I solamente.